Коьрта массеран а марша догӀийла шу. Тахана вайна 4 июнь 2026 шо ду, вайна 18 сахьт. 18 сахьт Берлинера хенца яьлла вайна, 29 сахьт Джохар-гӀалара хенца яьлла вайна. Ша вега марша вогӀийла шу, вежарий, йижарий. Таханлера вай стрим нохчий Ноха-пайхамаран къам ду аьлла. Иштта диллина аса хӀокхунна таханлера вай стриман цӀе. И дерг, кхин дерг дуьйцур вай, нохчийн маттахь ю вай стрим. Стрим у нас, друзья, сегодня на чеченском языке. Всем том, кто зайдёт, увидит, чтобы предупреждаю, да. И идёт на YouTube-канале Реалити и на канале в TikTok Аслан Арцуев. Всем тем, ну, Нохчийчохь волчу вай, фашистский Руснехь волчу вай, шайна кхерам болу хӀума ма дийлаш, вежарий, йижарий. Вай канал чӀогӀа под наблюдением ду шуна церан, тӀаккха шайн гӀаддайна, мила вуьйр ву, мила вуьйр ву ца хууш Ӏаш бу шуна и муьжгашна бохбелларш. Цундела Дала Ӏалашдойла, нохчийн къам а, ша вега Дала лардойла вочу хӀуманах. Иштта хӀума ду. ТӀаккха тахана цхьа жиммала хӀара вай тема йийца лаьара суна дац, хӀара чӀогӀа доккха хӀума ду хӀара нохчийн. ХӀара чӀогӀа инзаре интересный, инзаре чӀогӀа исбаьхьаллин хаза ду хӀара чӀогӀа хӀума. Оцу хӀуманна хьо кхета волавелча, оцу хӀуманна тӀаьхьакхиа волавелча, чӀогӀа тамашийна хетар хӀумаш дац, чӀогӀа тамашийна ду уьш. ХӀинца хьалха суна хезна дара иза, иштта вай дукха историкаш ма буй, цхьацца хӀумаш дуьйцуш, олуш, хӀара ду, важа ду, вари. ТӀаккха соьгахь дӀадийша киншка яц соьгахь. ТӀаккха цара цхьа хӀума, цхьа факт яьлча, со юрист ву. Суна сразу цунна бух беза, цунна доказательство деза дац, тӀаккха вай нохчий ду, вай нохчашна сразу бух беза. ТӀаккха расследование яри, и хӀума, цунна тӀаьхьа мела цхьа корматалла юкъа са дац, тӀаьхьа кхуьу со цу хӀуманна сех сайгахь. Достаточно факташ хилча дуй, сразу же цхьа картина дӀахӀоттало соьга логически дац. Савелий, приветствую, спасибо. Стрим, Савелий, сегодня на чеченском языке. ТӀаккха хӀинца искусственный интеллект йолуша, массо а агӀо, иштта хьала а долуша, чӀогӀа атта ду тӀаьхьакхиа. ХӀинца любой хьааьлла долу, муьлхха хьааьлла долу хӀума дуй, цунна тӀаьхьакхиа чӀогӀа атта ду. Ахь дӀакегина, хьакегина, хьаьжча, сразу хьуна хьало хӀинца интернето дукха хӀума. ChatGPT, Grok бохуш ерг, даже Gemini бохуш йолу искусственный интеллект мел гӀоли ю. Вуьшта-м чисто античеченский ю, но вуьшта ерш чуьйлуш йолу информаци ю, цу тӀера хьаоьцуш ю цара информаци. ФСБ, ну, чу етташ информаци ю, шайн информаци. Вай а дуьхьал болх бан беза цу хӀуманна. Дуьхьал болх бан беза, вай информацеш чу яккха еза. Вай а просто хьежарх, информаци вай хьаэцар, иза вайн кӀезиг ду шуна нохчий. Вай чу йилла еза информаци интернет чохь. Вай долу хьолах дерг, хьалха хилларг, хӀинца дерг, кхана хин дерг, и шадерг а вай информаци чу йилла еза. ЧӀогӀа-чӀогӀа интересно хӀумаш ду хӀара шадерш. ЧӀогӀа-чӀогӀа. ЧӀогӀа-чӀогӀа интересно хӀумаш ду. Так. Со сайга хьалха и дуьйцучу хенахь, мела ца тешара со цу хӀумашах. Ца тешара аьлча, ну, звучит красиво, дукха хӀумаш тера а ду. Ну, кхин а цхьацца хӀумаш дуй, вай дешнаш чӀогӀа доций ду. Кхо буква, кхо ЛП, диъ ЛП долуш ду вай дешнаш. ТӀаккха цу дешнашца къоргий, муьлхха а дош хийца цхьа элп хийцачарна, короче, ши-кхо дош дало цунах деха цхьа кхечу къомера, маттера дош хьа а вуьйций. Цундела цхьа манипуляци, тӀаккха кхин а хӀун ду гӀаскхаший, аса гӀаскхий спецслужбаший Ӏедал муха ду. Цара, хӀинца хьан бакъдерг хьо тӀаьхьакхиа волавой цу бакъдолчунна. ХӀинца вай Нохь-пайхамарехь тӀаьхьа хилар, ас Делаца чӀагӀо йо, со теша а ву, и со стопроцентно цунах убеждённый ву со, хӀунда аьлча доказательстваш ю цунна. Доказательстваш, представить дайша. Ас яьллеш яц шуна уьш, наха уже яьлла, охьайиллина, ша верг нохчий а вац шуна иза, нохчийчара а дукха охьайиллина шуна информация дуй, дукха охьайиллина. Ну, общепринятый шен цхьа научный консенсус олу цунах, барт бу-кх церан научный хила болу, общий, дуьнен чохь иштта уже даьржина иштта. ТӀаккха хьалха ас ма дийцара, дуккха къаьмнаша и Нохь-пайхамарах шаьш хьадевлла ду боху. Самый йоккха обман оцу суна хьан хетарехь. Далла гӀоле хӀора ду иза, сайна хетарг бен ца дуьйцу шуна. Самый йоккха, самый боккха аьшпаш кху тӀехь, иза и потоп всемирный хилла бохург ду. И хи дара, доккха дара дуй, иза дуьнен чохь массанхьа хилла бохург, и йоккха потоп. Австралехь хилла иза, Южный, Северный Америкехь хилла иза бохург дуй. Иза иштта дац аьлла хета суна. Потому что, хӀунда аьлча учёныйша, таханлера учёныйша цунна тоьшалла ца до, бакъ ца до иза. ХӀунда аьлча дукхачу меттехь, хӀинца ас цхьацца довзуьйту шуна. Библия ю, Бытие бохуш йолу, Ветхий Завет ю, иза цу тӀехь яздина ду, потоп всю землю, дин дуьнен чохь даьржина боху цара иза. Ну, всю землю бохург, иза тахана шена хьагуш долу латта, я ша тӀехь Ӏаш волу латта аьлла йиш ю иза. Цундела йоккха обман, что ша долу адам Нохь-пайхамаре хьадаьлла бохург ду. Иза бакъ дац, ша вега ваьлла вац Нохь-пайхамаре хьа. Ша вега Адамех ваьлла ву, Адаме Хьаваех хьаваьлла ву. ТӀаккха Ноха, Делера салам хуьлда царна массарна, итталгӀа чкъор ду Адамин тӀера. Ялсаманехь хилла Адам, Хьава ду, цу Адамс бийцина болу мотт буьйцуш ву Ноха. Ноха, цуьнан доьзал, цуьнан тӀаьхье, Адамин тӀаьхье мел вега а ву и мотт буьйцуш. ТӀаккха и мотт вайнаг балахь, вай буьйцуш болу, хӀинца тахана вай буьйцуш болу мотт балахь, иза ялсаманин мотт бу. ГӀиллакх, вай санна гӀиллакх долуш кху дуьнен чохь цхьа къам гина а дац, хеза а дац. Ша долу хӀума нисдеш ду вай нохчалло. Нохчалла адамалла ю цу юкъе, къонахалла ю цу, нохчалла ю цу юкъе, ша дерг а юкъадохуш ду иза. Гуманизм, адамалла ю-кх, вай чӀогӀа тӀемаш беш, массаьрца цхьа чӀогӀа гома къам долуш, цхьа чӀогӀа буьрса къам долуш бохуш дуьйцу-кх вай. Вай санна и адамалла йолуша, и адамалла юьйцуша, ну, кӀезиг къаьмнаш ду, ну, къорги и йолуш, иштта массеран а ю и адамалла. ХӀунда аьлча цу тӀе деана таханлера международное право, международное право хьо еша волавелча, конвенцеш, права человека, и ша йолу, хьо еша волавелча, чисто динца бохуш долу хӀума ду цу тӀехь. Хьуна дин довзахь, хьуна цхьа жима юридический агӀо а йовзахь, хьуна гуш ду, ша дерг а оцу Дала ма бохуш дерг дан гӀерташ яздина ду оцу, и законаш язъеш волчу, яздина законодатело. Цхьана дийнахь яздина дац, и бӀешерашкахь. Цу тӀедаккха гӀерташ тӀедаьккхина ду-кх вай, дац. ТӀаккха ша йолу дуьнен чохь потоп хила бохург, со цунах ца теша, но кхузахь многие современные богословы, учёные допускают боху, что потоп был региональный и локальный. То есть Месопотамия, Ирак, хӀинца йолу Турция, хӀинца йолу Армения, Нахчиван бохуш меттиг йойзий шуна? Иза именно и меттиг ю шуна иза. Иракан гена йоцуш ю иза, Турцица границехь ю иза, цул дехьа Ирак ю. Карта хьадиллича гуш ду иза. Нохчиван бохуш йолу. Нохчий бун бохуш дерг ду, я нохчий бен ду иза, я нохчий бун ду иза. Бун бохург я шалаш ю иза, временный постройка ю иза. Иштта ду, короче, хьал. Цундела и чӀогӀа-чӀогӀа интересно ду, оцунах вай кхетий, вай орамах кхетий вай, вай бухах кхетий вай, вайн цхьа а страшный дац. ХӀинца цхьацца болчара олу, цхьа сплетникаш бу-кх вахойшан, дац, Делах бойла бу, уьш грамотный бац, уьш дац. Хьан хетарехь гӀаьскхи крючок тӀехь лелош нах а бу уьш. Вахойшан бусалба динан луьйш, пайхамаран луьйш, тӀаккха вай шу пасман чӀогӀа луьйш ву, бусалба динан луьйш ву, пайхамаран луьйш ву аьлча, будалакаши, хӀунда аьлча динарг, эмкале, хӀунда аьлча жидкость ма леза, ва хӀунда аьлча динарг, ца, вообще ца хьерабойлучу наха дуьйцур доцуш долу хӀумаш дуьйцуш цхьа нах бу вайн, дац, вахойшан аш. ТӀаккха хьо цаьрга хӀума дийца волуш, тхо-м дац бусалба дахана дуьхьал олу цара. Бусалба динан дуьхьал дац. Просто и бусалба дина цунна дуьхьал ду шаьш бу. Ша долу къам нохчий бусалба ду. Просто питана деш, абсолютно безграмотный, цхьа сплетникаш бу вахойшан дуьйцуш. ТӀаккха цара Цхьа, ну, цхьа муха эр, эхь ца хета-кх, да, цхьа вообще, цхьа хенахь цхьа лар, цхьа нах бу моьттуш вара, абсолютно цхьа юьхьчӀуьрг йолуш нах бац, да. ХӀун юьйцу а ца хаьа, сен юьйцу а ца хаьа, ваха уже, цхьа хӀумаш юьйцу. ТӀаккха хьо дӀа дийца волавелча, кхето волавелча, дуьйцурш цхьа бух боцуш къамелаш ду. Ткъа даиманна дин дуьйцуш бу. Вай, шен да вац, цуьнан нана вац, хьо Делах ваьлла кхетта, дойзан, всё понятно. Дала кхета а вина юха вогӀийла, Дала къинхетам ма бу, Дела воккха ву, Дела къинхетам боккха бу, милостливый и милосердный ду. Дала дуьххьара деш яздеш долу. Бисмиллахир-рахманир-рахим бохуш долу дешнаш. Цундела Дала гечдийр ду, къинхетам бийр бу, юха верза, юха вола, дохко вала, тоба а дай, ӀадтӀе, хӀума дац, хӀума дац. ТӀаккха цхьацца долу хӀума реально Ӏарбошийн хӀумаш ма дуй, юккъе санна. ТӀаккха и Ӏарбош боцурш бу, афганаш леладо и дин, кхин а леладо, кхин а леладо. ХӀоранна шен-шен цхьа хӀумаш ду, шен национальный цхьа хӀумаш ду. Но тахана и Мухьаммад пайхамара, Делера салам хуьлда цунна, иза къурайшиташах хилла ву. Хьовсал ша, мел чӀогӀа доккха хӀума ду хӀара. Просто инзаре доккха хӀума ду хӀара. ХӀара бакъдерг дойшича, массо а дуьнен чохь нехан барт хир бара, шайтӀане букъ каглур бара, букъ кагийр бара. Цуьнан основа дӀаер яра цу шайтӀане, диктаторши, цу шайтӀано лелабеш ахчанах, жажда власти, цхьа кхин шен слабостяшна тӀехула лелабеш нах бу. А болх, буьйцуш болу болх кху дуьнен чохь вайна Дала хьан ма боху бу. Между добром и злом, между силами Бога и силами дьявола. И бен дац чу нефти, ахчи, власти, там разные извращения ши. И ша дерг а оцу юкъера просто использовать беш бу уьш. Цу агӀор стопроцентного, аузу биллахи минаш шайтанир раджим ду. О агӀор Дела ву. Вот и всё. И разница ю кхузахь. Вай хьаьнца ду? Вай муьлхачу агӀор ду? И бохург дац вай цхьа резко, цхьа кардинально, цхьа радикалаш хӀитта деза. Ца деза, бусалба дина вайга Дала бохург а, массо а хенахь вай нохчаша лардинарг а золотая середина ю. Цхьа крайний формаш йоцуш. Адамал, нохчал, къонахал, ша дерг а иза цӀано ю. Иза ю цӀеннаг, и ду нийснаг. Иштта хета-кх суна, Далла гӀоле хуур ду. Долчу долу хьолах. ТӀаккха хӀинца и потопах лаьцна, и потоп хилла, и потоп хиллачу хенахь дуккха адамаш дисина кху дуьнен чохь. Тахана учёнаша доказывать до, что сацарий, хоттий, поппарий лаьмнашкахь бу. Хи чохь хила безаш болу сацарий, поппарий лакха на высоте меттигашкахь, учёнаша тахана караеш дуккха меттигаш ю. ТӀаккха и ситуаци, и бохург хӀун ду, потоп хилла, дуьнен чохь массанхьа а ца хилла. ТӀаккха дуьнен чохь массанхьа а ца хилла, массанхьа а и ца хилла, всемирный потоп ца хилла, и цу меттехь бехаш болу оцу нахана хилла иза потоп. А и нах а баьржина хилла, Адам волчу дуьйна дӀа баьржина уьш, территори мел ю. ТӀаккха Адами, ас ма-аллара, 10 чкъор, Нухьина тӀе кхаччалц 10 чкъор хилла. ТӀаккха Адами шен вежарий, йижарий хилла. Шен вежарий, йижарий хилла. Уьш а дӀасабаьржина хилла бу. ТӀаккха оцу цхьана меттехь Ӏаш болу нах а Далла дуьхьал бойла хилла кхуьш. Церан цигахь инцест олуш долу хӀума хилла, идолопоклонничество, многобожие хилла церан. Дала боху, самый главный хила дезарг Дела цхьаъ вар ду. Дела вай цхьаъ веш дуй, значит, вай цхьаьна хир ду бакъчу дуьнен чохь. И ду самый главный. И самый дукха къинош ду, ца дан ца мегаш, но главный и ду. Сотоварищ вар, Дела цхьаъ вар ду. Ла илаха иллаллах, Мухаммадан Расулуллах бохург, нет Бога, кроме Бога, и Мухаммад его посланник боху. И ду бохург. Нет Аллаха, кроме Бога, нет Бога, кроме Аллаха бохург дац. Иза обман ю. ЧӀогӀа вайн хӀара, чӀогӀа эш ву кху дуьнен чохь. Дукха хӀумаш вайн подменаш еш ду. ХӀунда аьлча нис исказить, нис раз ца даккхало цаьрга иза, ткъа жимма а иштта цхьа галдоккхуш, доькъуш вай. Питана ду кху юкъе деш. Нет Бога, ла илаха иллаллах, шозза Аллах олу цигахь. Ну, перевод дечу гӀазкхийн матте доккхуш, нет Бога, кроме Аллаха олу. То есть кхинаш ша признавать ца бо аьлла, дац, вукхарца питана деш ду иза. То есть сиз хьокхуш ву иза, боькъуш ву иза. А бусалба дина массарна даийтина ду. ТӀаьххьара Мухьаммад пайхамарс, тӀаьххьара пайхамар ву иза, цо вовшахтуха безаш бу шаберш а, шадерш а вай вовшахтуха дезаш ду. Къурайшиташах ву иза, цу Ӏарбошах вац иза. Ӏийса пайхамар жуьгташах вац. Иза стопроцентно факт ю, доказанный факт ю иза. Цу Ӏийса пайхамарса арамейский мотт буьйцуш хилла. Тахана со нохчи ву. Со санна нохчи мотт буьйцуш хилла ву аьлла тешна ву со Ӏийса пайхамар. Мухьаммад пайхамара, Делера салам хуьлда царна массарна, иза Ӏарбо хилла вац, Ӏарбо мотт хууш хилла ву иза. Ӏарбо маттахь дийцина ду цо, ша дийцинарг дӀаяздина ду иштта Ӏарбо маттахь. Амма иза къурайшитах ву, цу Ӏарбошах вац иза. Цигахь Ӏийна долу племенаш ю, царех вац иза. Иза Нох-пайхамарий тӀаьхьенах ву. Ӏийса пайхамар, Муса пайхамар, шаберш а Нох-пайхамарий тӀаьхьенах бу уьш. Уьш шаберш а вай бийцина мотт бийцина нах бу. Доказательствош ю шуна кхунна. Инзаре дукха доказательствош ю шуна. Просто и признать дара, хӀара дуьне перевернуться деш ду, хӀара дуьне, короче, просто ша долу хийца деза, ша вега а дац, ша вега а шена тӀе узина Ӏаш ма ву и история. Со ву великийнарг, со ву чӀогӀанарг бохуш Ӏаш ву. Цхьаннена а кхаьчча яц иза, цхьанне со ву аьлла доказательствош яц и яле. Цхьанне яц. ТӀаккха, например, Ӏийса пайхамара арамейский мотт буьйцуш хилла. Дуьххьара кест дин, кест олу вай цунах, ну и Ӏийса пайхамара единобожный дин ду иза. Потом хийцан керчна, хӀинца тахана арамейчаш бу-кх нах. Цу арамейчан юкъахь Ӏийна бу уьш. И арамейча Урарту пачхьалкхехь Ӏийна бу уьш, цигара и Урарту пачхьалкх ассирийча бохуш церан ши чой хилла. Цаьрца дукха тӀемаш бина, 200 шарахьа, 40, 40 тайпа дуй, Нохчийчуьра, Кавказера. Хьа а деана. Церан княжество олу царех, цу 40 тайпано ларийна ю и Урарту бохуш йолу меттиг. Оцу ассирийчех. Цара и ассирийча чӀогӀа мощный, чӀогӀа страшный, боьха хӀинца гӀаьскхи русня мо ю, и санна боьха цхьа импери хилла ю. Ну, чӀогӀа мощный, чӀогӀа жестокий импери хилла ю иза. Цара 200 шарахь ассирийчий, арамейчий ши чой бу. Цхьанна шин де хьабойла, цхьанна де хьабойла, короче, бу. Цаьрца иза движение хилла церан, царна гӀо деш хӀара нах хилла. Уьш богӀийна церан положение дӀаяьлла, и уьш богӀабара соьга хаьттича, вай ду бахьана. Кхийда шу? Вай барт хуьлий, дера Къуръан нур, валлахӀи, биллахӀи, нохчий, вай хӀара буй санна цхьа гӀарчӀ вай дӀахӀуьттий, вай истори а хууш, вай гӀовшан нохчий буй, шен Нох-пайхамаре хьабохуш болу нохчий. Я март доцуш гӀовшан, тешаме а долуш гӀовшан, ахчанах дохка а ца луш, цхьана хӀуманна тӀехь вай ӀийгӀа а ца луш, вай хьадогӀий цхьана низам тӀехь. ВаллахӀи, биллахӀи, кху дуьнен чохь вай эшна цхьа хӀума ма дац. ВаллахӀи, биллахӀи дац. Жим тоба юй, жим тобано деш ду кху дуьнен чохь шадолу хӀума. Жим тобано. Тем более Дала и вай тоба вайн тӀехь ду иза. Вайн тӀехь и де бохург дац иза, но вай и хьадахьаш, вай цӀийца ду иза. Вай цӀийца ду иза. Иза иштта факт ю иза. Со цецваьлла ву кху хӀуманах. Со хьалха дуьйцуш хезийра, но хӀинца кхунна доказательстваш ю. Бух бу кхунна, бала бан. И Мухьаммад пайхамара вай санна нохчийн мотт буьйцуш хилла саг ву. Цунна шен нохчийн мотт а, Нох-пайхамарийн мотт а цунна ца хаьа йиш яц. Кхийди шу? Цо цигахь оцу Урартах бийцина болу, и Урартур уьш бохабеш хенахь, 890 года до нашей эры. ДӀахӀоттийна цара и пачхьалкх. 500, 500, 600 иштта шо долуш хенахь, йоьгӀна иза. ТӀаккха и цигара йоккха миграци хилла, Галилея олуш йолу метте дӀабахана цига нах, и арамейча. Цу арамейча через 500 лет вина ву Ӏийса пайхамар, цу Галилея. И Ӏийса пайхамарийн да Иосиф олуш ву, вайна хьайовзарехь цӀе иштта ю цуьнан Иосиф, может, кхечу агӀор хилла хир ю цуьнан цӀе. Шай-шай тайпана хӀора къоман юкъахь ший-ший тайпана ма олу цӀе. ТӀаккха и Иосифа прямой оцу Аврааман тӀе хьалавуьйтуш ву, оцу ИбрахӀим вуй, ИбрахӀиман тӀе хьалавуьйтуш ву. Цкъа Давид ву, цаьрга Давид олуш волу, цаьрга олу цара. Цаьрца хилла уьш. Уьш дай хилла. Цариш ца хилла уьш. Дай хилла уьш. И Давид да, цуьнан да, хьалхара да ИбрахӀим ву. ИбрахӀим прямой Нухин тӀаьхьенах ву. И шаберш цхьа мотт буьйцуш нах бу. Оцу Урарту бийцина болу мотт вай мотт бу. Тахана вайна, вай кхеташ ду. Цу Урарту вай, цуьнан цӀе Урарту яц. Цунах ассирийцаш олуш хилла Урарту. Цунах байни олуш ду. Байни. Байни боху вайн массарна хӀун ду хаьа. Тахана цигахь хилла йолу цхьа гӀала, дуккха гӀаланаш хилла цигахь, Бун бохуш цхьа гӀала хилла цигахь, хӀорд бу цигахь, Ӏам бу цигахь, озеро. Ӏам бу цигахь, цунах Ван олу цунах хӀинца, Бун ю иза. Шалаш, временная постройка. Военныйчера, шаберш военный хилла, нохчий, и нах бу, мотт буьйцуш болу. Хурриташ, Урарту бу. Массо а Библи тӀехь бу уьш, Тори тӀехь бу уьш, явсуиташ олуш бу уьш цу тӀехь. ХӀораммо ший-ший цӀе туьллуш хилла цу нахана. Тахана вайх чечены олу гӀаскхаш. Иштта гӀаскхаш туьллуш, кхечара туьллуш, гӀаскхаш тиллина яла, кхечара тиллина, кхечара цӀе туьллуш. ЦӀераш тоьхча хӀинца, и тахана йолу Ереван ю. Арарбун ю цуьнан. Прямо гӀаскхи ву шуна яздинарг. 100 шо хьалха. Старостин бохуш ву. Цо яздина ду. Цу Ереванний цӀе Арарбун ю. Ара, иштта ари, аренца йолу бун ю иза. Иштта лаьтташ а ю и Ереван. Хьал цхьана иштта лакха тӀехь, цхьа иштта аренца лаьтташ ю иза. Вай историкашна-м суна чул а дика хаьа хӀара. Дуккха а кху юкъахь болх беш нах бу. ЧӀогӀа интересно хӀума ша дош. Амма вайна хаа деза, вай муьлш ду. Вай, хӀинца ойла йина ас цу хӀуманна. Может быть, со гипотетически бен ца боху шуна ас, может, цхьацца хӀуманна тӀехь со нийса ца хила мега шуна. Просто кхета гӀерташ ас, картина вовшах тоха гӀерташ, кхунах цхьа цельный картина дан гӀерташ ву со. ТӀаккха цхьацца долу ас еш йолу картина кхийнаш йийша волавелча хьана, са санна ойла йолуш нах карабо суна. Ну, цаьргахь дуккха информаци ю, соьгахь кӀезиг ю, ну, нийса направленица айса расследование еш санна го суна. ЧӀогӀа интересно ду, да, тӀера хьала ца гӀатталуш, дац? Вообще, чӀогӀа интересно ду. Галилее дӀабахана уьш, и Урарту юхийначу хенахь. И Урарту юхийначу хенахь цара цигахь йина хилла йолу канализацеш, хиш леладеш, оросительный система ю иза, говранаш, металл, бронзах цара лелош хилла. Цунах хӀинца Кир Великий бохуш, персидский, чӀогӀа история, реально доккха хӀума дина, доккха развитие йина саг ву иза. Кир Великий бохуш ву, перс ву иза, иранец ву иза. Иза хӀинца а вуьйцу 2000, 3000. Короче говоря, и Урарту йоьхначу хенахь, цу Урарту тӀехь йина ю цо иза, и Перси. Цигахь бисина кхин а нохчий. Нохчий бисина, хӀинца вайн бойуш болу аьрмало бисина. Аьрмалой шайн цӀе хай ю. Хай олу цара шайх. Вай нохчий муха олу, цара шайх хай олу. Армяне боху, араму дуьххьара оцу 40 тайпах хьа а веана, и Урарту кхуллуш хенахь, церан хӀоьттина волу да вуй, тукхам да хила веза кхин тӀаккха, цига хӀоьттинарг, хӀунда аьлча тайпанаш вовшах кхетча, цара тукхам кхуллуш хилла, цу тукхамаша шайна юкъахь шай хьалаваьлла хоржуш хилла, демократи ю шуна иза. Военный, политический всегда екъана хилла шуна церан. Военный, политический. Видите шу? ТӀаккха оцу наха, цуьнан цӀе Араму хилла. ХӀинца вай Тараму бохуш цӀе ю, а иза Араму бохуш хилла иза. Тараму олуш цхьа цӀе ю-кх вай. Араму цӀе ца хеза суна, бакъдерг дийцича, может, хеза а, яздайша иштта, яла иштта цӀе. ТӀаккха цуьнан цӀарах тиллина ю Армения бохуш долу хӀума, и Араму бохуш ю, цуьнан цӀарах тиллина ю иза. Армения бохуш долу хӀума. Видите шу? Уьш просто дай ца хилла уьш. Уьш чӀогӀа, уьш Нохь-пайхамарех хьабойла а болуш, уьш чӀогӀа святой нах хилла. Уьш просветители олу царех, я пайхамарш хилла-кх уьш. Ца хуучунна ас дуьйцуш дерг цхьа нийса ца кхета, я нийса дерзадан цхьа галдаккха гӀертачо хьийзадан мегара. Цундела ас юха а пояснить дан деза, юха а кхето веза ас, кхетадан деза ас. 313 хиллехьа пайхамар хилла, элча хилла, посланники олу цаьрга. 25-ний яьккхина цӀе ю. Къуръан тӀехь, бусалба динехь иштта хууш ду вайн, 25-ни. Вуьшта элчанаша посланники боху. А вуьшта 124 эзар, 124 тысячи пайхамар хилла боху. Бусалба дино бохуш ду иза, бусалбачу наха бохуш ду иза. То есть пайхамара ша волу элча, ша волу посланника, иза пайхамар ву. Но ша волу пайхамара ша верг посланник вац. То есть посланник иза Делаца контакт йолуш саг ву. Делаца связь йолуш саг ву иза. Цо керла хӀума дахь посланнико, шега Дала аьлларг. Окху пайхамарша, окху посланникаша аьлларг даржадо. Всё, и ду. Церан миссия. Уьш цӀена бу уьш, Далла бохучунна тӀехь бу уьш, абсолютно безгрешный бу уьш. Шадерг цӀена ду церан, но церан керла хӀума юкъадаккха йиш яц церан. Уьш пайхамарш. Уьш 125 эзар хилла боху. И ша йолу тӀаьхье, оцу Нохьа пайхамаре тӀаьхье, и пайхамаралла дӀакхоьхуш хилла нах бу. И даьржаш, просветители ала мегар ду царех, пророки ала мегар ду царех. Уьш массанхьа кхаьчна. Иерусалим царина. Хин шу? Иерусалим кхоьллинарш уьш бу. Царь Давид а церан хилла. ХӀинца жуьгташ боху, шаьш а церан тӀаьхьено, церан тӀаьхьенах бац. Царна юкъахь тоба ю, коины бохуш бу царна юкъахь. Левиты и коины олуш бу моьтту суна. Дага ца догӀу суна билггал. Цхьа семьяш ю-кх уьш церан хьайогӀуш. ХӀинца жуьгтий шайн дин, шайн дуьйцучу хенахь, бусалбачу нехан санна къурайшийча бу, хьалхабевлла хила безаш берш къурайшийча бу олу-кх вай, олий? Уьш Нохьа пайхамарс Дала шега хьааьлларг дӀааьлла, уьш хила безаш а бу, правительш хила безаш бу уьш. Хилла а бу иза, эзар шарашкахь правительш хилла бу уьш. Кхо кӀант хилла цуьнан, цхьаъ хьо правитель хир ву, хьо Ӏедалехь хир ву хьо, то есть тӀом беш а, Ӏилма долуш а иштта хир ву хьо, важа динца Ӏилма долуш хир ву шолгӀаниг. КхозлагӀниг а воккхачун цӀе Яфис ю, шолгӀачун Шем ю, кхозлагӀчун Хам ю. Хам а шу охьа хьо аца хьайн шина вешина, цара бохучун тӀехь, церан бохучун тӀехь хир ву аьлла. Иштта бекъана бу уьш. И кхо и вай нохчашна юкъахь ву. И кхо и, валлахӀи, билла бу. Кхо и психологический портрет ю цу нехан, вай нохчашна юкъахь бу. Хаза нехан санна лидерш бу нохчий. Хуьлуш верг вуй, гӀарчӀ олий дац, аца Яфисах хьаваьлла санна, шен гӀарчӀ аьлла шен лидерский способность йолуш. Лидер ву. ТӀаккха динца и религиозный, и хӀума чӀогӀа поддерживать деш, гӀарчӀ аьлла, короче, шолгӀанаш бу вайна юкъахь. КхозлагӀнаша и шен къоман тӀе а хӀоьттина лийр волуш, то есть шен вежаршна, йижаршна тӀе а хӀоьттина, бӀаьрга негӀар ца тухуш, са дӀалур долуша кхозлагӀнаг ву. И кхо и бу, кхо и чӀогӀа талантливый къам а ду вай. ЧӀогӀа-чӀогӀа талантливый къам ду вай. Ну, гӀонаг хӀун ду кхузахь? ХӀара шадерг хьо кхета волавелча, вайн дуьхьала хӀара шадолу дуьне хилар. То есть ах дуьне Дела вайца ву, а важа шайтӀий боьхаллий вайца тӀом беш ву, потому что вай орама хила ца беза. Со кхетта хӀинца хӀун ду аса гӀазкхаша лелош дерг. И гӀазкхий ма бац и лелош берш. Аса шайтӀа ду и лелош дерг. Ай церан самый главный шайтӀа цига Кремль чохь Лубянкехь Ӏаш ду. Цигахь ю церан штаб. Цхьана меттехь яц, кхечанхьа ю церан штабнаш. Ну и самый главный штаб. Так что плохая новость, что вай хӀара къематде тӀекхаччалц вай гира дер долуш дац шуна. Дер ду вай нохчий долчуьра дӀа а дойла, кхечу къомах дӀа а кхетта, вай дӀасадаьржахь, тӀаккха вай Ӏаддуьтур ду. Ну вай нохчий долуш, вай нохчалла тӀехь лаьтташ а долуш, вай хуьлий, тӀаккха и дӀадер дац. Цундела цхьацца болу, цхьа сплетникаш, цхьа хӀума ца хууш болу нахий, цхьа хабарш юьйцуш Ӏаш хенахь, хӀун аьлла динарг, бусалба дин иштта дуй, хӀара дуй бохуш дерг, иза къурайшит вуй, къурайшит, нохчий мотт буьйцуш хилла болу, нахах хьавогӀуш волу, цо хьадахьаш ду, иза цхьа а арабский дин дац. Иза Делера дин ду, и вай дин ду иза. Да, цо арабский, афганский, да, разный, дукха къаьмнаш ма дуй кху дуьнен чохь. Массанхьа и даьржина, и каждый достиг того, что достиг. ХӀора къомо шен развитие йина. ХӀинца персаша, иранша, шун ма-гарра, иштта государство йина, вайн ма-гарра. Жуьгташа иштта государство йина, римлянша вуьшта государство йина. Цига массанхьа а цу НохӀий пайхамарий тӀаьхьенах болу нах бу цигахь хилларш. Вай санна мотт буьйцуш хилла а бу уьш, вай санна гӀиллакх хилла а бу уьш. Ну, леладечара хила ма-деззара хилча боху ас. Иштта ю шуна. И ду бакъдерг. И ду бакъдерг. Цул тӀаьхьа къайладаха доладелла иза. Я уьш шаьш къайлабойлехьа, я и непосредственно и хӀума дӀакхоьхьуш болу нах буй. Цхьа ба ма буй вай, цхьа нах хила ма беза уьш, цхьа нах дац. Наблюдать, хӀунда аьлча уьш гучубойлча, уьш преследовать бо, уничтожать бо, кхидо, важдо, йоккха болх бу-кх царна тӀехь, вайна тӀехь беш дац. Но иштта ду-кх хӀара хьал дац. Так, ладугӀалаш дальше. Нохчийн мотт вай санна мотт болуш цхьа а саг вац кху дуьнен чу. Уникальнейший мотт бу. Цхьанница а связь яц-кх вай. Автохтонный олу вай. 8000, 10000 шо ду вай оцу Кавказехь деха. Иштта цу хенахь приблизительно дийцарехь, и потоп хилла, и хи доккха деана, Нохь-пайхамар шеца, шех тешна болу нах тӀе а баьхна, шен кхо кӀантий, шен кхаа кӀентан зудий, шен хӀусамнаний эцна, уьш оцу хӀордан тӀе а бевлла, цу тӀе цхьацца хьоза, къигга, кхокха хьехабеш берг, къиггий, кхокхий ду, хӀунда аьлча и масийтта дийнахь и догӀанаш догӀуш дӀасакхиссина и хӀорд, тӀаккха цул тӀаьхьа къиг дӀахецна цо, сецций хьажа, шен саца меттиг лохуш хилла иштта, дийцарехь иштта ду иза. ТӀаккха юха ца еана къиг. ТӀаккха цунна неӀалт кхайкхина Нохь-пайхамарс, типа, юха кхокха бахийтина, кхокхо багахьа и оливковая ветвь олуш ду-кх хӀинца, Олимпийские играш долуш хенахь гина хир ду-кх шуна, кхокха хуьлу цуьнан, мир бохург ду иза, типа, спокойствие, мир, благоденствие бохуш дерг. И багахь и гӀа дуй, оцу оливки, цуьнан гӀа а дахьаш, кхокха юхабеана. Так, всё, вот, дӀаяьлла, халхан аьлла. Иштта хӀума хилла хӀоьттинарг. То юха цхьа кхаъ аьлла со. Ӏаьржа море, Чёрное море, Каспийский море олуш болу меттиг буй. Цу меттехьа латташ, цу меттехь гӀаланаш хиллачух тера ду. Иза и хӀорд доккха деъча, цу метте, цу хенахь пресный хи хилла цигахь, мала йиш йолуш. Несолёный хи, туьха ду. ХӀинца солёный ду и хи. Ткъа цхьацца болчара учёныйша 6000 шо хьалха, цхьацца болчара 6000 шо боху, цхьацца болчара 4000 шо хьалха боху, иштта разный ю. Вайн билггал пока хуур дац иза. Хи доккха деана, и цара и состав хи хийцина боху, и хи айделла ду боху. Цундела бу озеро. Аша тидам бинехь, Каспийский море, хьо гена дӀавахча къорг бац иза. Цхьацца меттехь чӀогӀа къорг бу иза, иштта, ну, къорг бац-кх иза. Юха болуш а бу иза. Юха а болуш цхьацца меттигаш гучувохуш а ю цо. Дала мукъ лахь кхин а гучуйовр ду. Так что рано или поздно гучудер ду шадерг, бакъдерг хуур ду вайна. Цхьа новость, вай уьш гира цкъа ца бовлар ду шуна, вай даиманна цӀений, ийманний, цӀена боху вай нохчий хила дезаш ду-кх. Аьшпаш боцуш, тешаме долуш, гӀарчӀ аьлла вай хьалха ма-хиллара, вай хуьлий? Хьалха вай хила ма-хиллий вай? ХӀинца а дан ма дуй вай нохчашна юкъахь? Ша вегга а кийрахь нохчийн дог долуш, яхь йолуш ву. Ша вегга а доьналла долуш ву. Ша вегга а кхетам болуш ву. Ша вегга а Нохь-пайхамарийн тӀаьхьенах ву. ТӀаккха вай вовшийн тешаме долуш, ахчанах дохка а ца луш, Ӏеха а ца луш, аьшпаш ца буьйцуш, вай дӀадоьлхий, вай кху дуьнен чохь эшадан цхьа хӀума дац. Эшадан цхьа хӀума дац. Вай ваьш эша ца дайта. Вай ваьш Дала бохучун тӀера а долуш. Нохь-пайхамар, Дала, Нохь-пайхамар шийгара бохуш ма дац, Дала бохуш ду цуьнга иза. Цо ма-баххара, вай цхьа вежарий дуй хууш, вай цхьа тоба юй хууш, вай цхьа къам дуй а хууш. Да, цхьацца верг дӀаволу вайна юкъера. Цхьацца волчун хала догӀар дӀакхеха. Цхьацца верг дӀавер, вер ву дера. Но цхьа саг тоьуш ву хьалавала. Цхьана саго хуьйцур ду хьал, цхьана саго кхетам бийр бу. А вай эзаршкахь ду, кху арахь ду, вай цӀа долу къоман гӀо дан деза вай. Вай цӀа долу къам ма переделать дан гӀерташ бу. ХӀинца дуккха а цхьа блогерш бийлара кхуза, дагадогӀий шуна? Дуккха а нах блогерш бойла. Цара ца юьйцуш, летар вуй, бой йийр юй, хӀара дийр дуй бохуш, цхьа хабарш юьйцуш, цхьа, ша берш дӀабойла уьш. Уьш ша специально вайн чу кхуьйсуш бу, ахчанаш луш, вайн чу оьгӀуьйтуш нах бу уьш. Ахчанаш луш чу оьгӀуьйтуш нах бу. Иштта бусалба динана, вай шадерш бусалба ду. Дац вай радикалаш, дац вай исламист, дац вай массаьрга, ша вега Ӏийса пайхамар, Муса пайхамар, Мухьаммад пайхамар, Делера салам, ша берш и пайхамаршам вай гӀарабойла, элчанаш, посланникаш бу. ГӀарабойла а боцуш, 124 тысячи пророк ма вуй, церан хӀинца и арамо, хӀинца армени. Представьте, вай мотт буьйцуш волу вай тукхам да цӀарах динна къомо шен цӀе эцна-кх, шен пачхьалкхе цӀе тиллина, цунах шаьш хӀинца армянаш бу бохуш бу. Иштта дукха меттехь ду шуна иза. Иштта массанхьа ду шуна иштта, массанхьа даржийна ду цара иза. Ну, по крайней мере, о континентехь. А уже дальше, уже хӀинца Америка а ма ю, иза ситуация уже дальше уже Евразии континенте арадаьллачул тӀаьхьа шадерг а. Цундела уьш шаберш вай бу. Шаберш вай бу. Вай а цунах кхетий, вайгара национализм дӀаер ю, вайгара фашизм дӀаер ю, вайгара и цхьа кураллаш дӀайойр ю. Вай и осознательно кхета вай дуьллуш, вана арам сайнаг ма ву. Вана шадерг а вай бусалба дин ву ма боху, и шаберш цхьаъш бу. Хиъна шу, шаберш цхьаъш бу боху. Шаберш цхьана маза, цхьа маза болуш, цхьа зӀе йолуш нах бу. Цхьа орам болуш нах бу. И орам вай бу цаьрца царна и орам. Вай, Ӏийса, мила вара, имам Шамил валлалца вай а хилла шуна разделение. Военныйнаш шаьш хилла, политически шаьш хилла. Политикаш, хӀара ду вайна оьшург, вай идеологаш, мехкан кхело. ХӀара ду вайна оьшург, къоман вайн оьшург хӀара ду олуш хилла, а тӀемалоша хӀинца генеральный штаб бу муха боху, муха йоккху, план йоккху Украина чубогӀуш болу ваьскашна дуьхьал йоккху. Вот хӀара граница ю вай, хӀара доза ду вай, хӀара вай конституция ю, хӀара вай низам ду, хӀара вай шарӀ ду. ШарӀ боху, низам боху ду, вайн доькъуш ду аьлла гӀерта со. Цундела иштта декъан и разделение властей хилла ю вай. Военный, силовой составляющий, политический. Имам Шамала дӀадаьккхина иза. Шадерг шена подчинить дина иза. Ну, вай нохчичуьнгара, нохчий даг чуьра дӀа ца даьлла иза. Вай кхетамца, вай культурица, вай мировоззреница дӀадаьлла дац. ДӀадала йиш йолуш дац иза. Вай иштта ду, вай генетический код ю иштта. Кхетий шу? Иштта ду вай. Кхечу агӀор вай хир а дац, хуьлуш воцург, кхечу агӀор хуьлуш верг, иза вайн юкъера дӀаволуш ву. То есть Нохь-пайхамарс бохучун тӀера дӀаволуш ву иза. А то, что цхьа радикалший, цхьа исламистший, масех кортош даьхна дийзий, иза бред ю собачий. Иза хьерабойлуш нехан къамел ду. Иза вайн юкъахь дац, хилла а дац. Хилла а дац. Вай бусалба ду я хууш а вайна, вай цхьана Делах теша нах дуй хууш, единобожникаш дуй хууш а вай галдаьлла гӀерташ. Вай мостагӀа ву, шайтӀа ду, кху дуьнен чохь болх беш вайн тӀехь. А вай хӀун дан деза? Наоборот, ӀийгӀа а ца луш, вай дуьхьал волург ву, и вай союзник ван веза, вайца ваккха веза. Айна шу, дуьхьал ваьлла, дуьхьал хӀоьттина. Иштта ца деш, говзалца, вай нийсонца, бакъонца. Иза ма вуй Дел лай, Дала кху дуьнен чу ваийтина, Дала кхоьллина адам ма ду иза. Вай и вайца ваккха веза. Цхьа радикальный ца долуш. Радикал катастрофа ю, вайца хила йиш йолуш хӀума дац, радикализм, экстремизм, радикализм, и вайца догӀуш хӀума дац. Цхьа ксенофобия, фашизми, никогда, ни категорически юхе дита йиш йолуш дац. Иштта болх бу, вай дӀабуш берг, дӀабахьа безаш берг, вай кхета деза. ТӀаккха хӀинца вай Нохчийчохь хӀотто гӀерташ, радикальный исламист дан гӀерташ бу вай. Вай уже цӀе кхоьллина, цӀе кхоьллина, цхьа дика болх, сайн ма хетта чекх ца долу, ну, дуккха хӀумаш чекхдийлина церан. Вай гӀалаташца, вай гӀийлалца, вайгахь ницкъ ца хиларца, дуккха хӀума вай кхетам ца хиларца, дуккха хӀумаш чекхдийлина. Но дуккха хӀумаш дӀадогӀуш ду, дӀадоьрзуш ду, дӀадер а ду. Нохчий цӀанлур ду хьал. ТӀететта болу хот, поппар, саццар иза дӀа муха болу, малхаш тӀера охьабужур бу, дӀабер бу хот а, поппар а вайн тӀера. Цара вайна тӀекхуьуш болу. Ну, Нохчийчохь вайга супер исламисташ дина, вай чӀогӀа джихадаш деш, хьал жуьгташний, американцашний, армянцашний, гуьржашний, кафиршний, хӀун а дина, христианашний, керстанашний бохуш. И хӀумаш дуьйцуша, вай цӀеранаша использовать бан гӀерташ бу. Дагестанний, Нохчий, Ингушетий вайх хьа а тоьхна, вай маьрша государство ю. ДегӀастана а цхьана хенахь вай хилла латта ду. Ну, тахана вай дисина долу латта тӀехь вай кхоьллина, о дуьненан юкъара низамца вай пачхьалкх йолуш ю. И пачхьалкх вайга дӀа ца хӀоттийта лелош ду. Герб хуьйцуш вай оцу тӀера. Борз ца мегий, борзи бӀаьргаш ца мегий, борз хӀара ца мегий. Любой хӀума дуьйцур ду шуна цара, конституци иштта ю, пийши кхосса езий, ягу езий, конституци хӀара яций, иштта шарӀ ду иза. Конституци закон боху, шарӀ боху, закон боху ду. Закон доцуш нохчий бехаш бац. Самый чӀогӀа преступный кӀезиг йолуш, самый кӀезиг преступность йолуш, вай нохчий хилла бу. Всегда, всегда, массо а меттехь хилла бу нохчий. Да, хилла вай, тухуш, Ӏуттуш, леташ, преступникаш туда-сюда. Но уьш хьала лидерш болу, Яфис вуй, Нух-пайхамаре воккхаволу кӀант, цунах болу маза бу иза. Ну, кхин шайн догӀам ца хилча, криминал юкъахь, цхьа цумаш леладан. Ну, гӀаскхашца вай тӀом бу, цара цу любой хӀума леладан йиш ю. Кхузахь леладан йиш яц вай. Кхузахь вай цӀе ларъян еза. Кхузахь вай лидерш полици юкъе баха беза, Ӏедал юкъе баха беза, и дан деза. Криминал ян ца еза. Криминал еш верг вай мостагӀа ву кхузахь. Кхуза Европехь криминал еш верг ву, вай тӀелаьцна кхара. Вай кхузахь вай хаза дан деза, гайта деза вай хаза. Вай цӀена гайта деза, боьрш гайта деза. Криминал еш, наркотикаш юхкуш, хӀунда, адамаш, зударий бухкуш, и хӀумаш леладан ца деза. Иштта лелаеш бу, гӀаскхаш юкъаметтиг йолуш бу, кхара язйина кхеран немецкий, дуккха а язйина кехаташ ду немецкий, европейский, Россица они связаны бу бохуш. ХӀорш типа шаьш бандиташ бу бохуш, дӀа а вай Россия е бандитизм. Шаьш чӀогӀа къонахий далахь, шаьш чӀогӀа леташ, шаьш чӀогӀа къонахий ахча доккхуш лелаш бу. Бандит бахар эхь ду. Эхь ду. Обарг бохург бандит бохург дац. Обарг бохург шумерашкахь первый кхоллаелла государство, абсолютно маьрша саг, цхьаннена хӀума декхаре воцуш волу сагах олуш хилла обарг. Обарги олуш хилла. Вай дош ду обарг бохуш долу. Обарг. Через 3000, через 4-5 тысячи лет использовать деш. Через 3-4 тысячи лет использовать деш. Цу шумерера хьадогӀуш долу дош ду обарг бохуш долу дош. Абсолютно свободный человек бохург ду иза. Обарг ваьлла бохург, маьрша ваьлла бохург ду. Или шу, кхуза хьа а баьхкина, кхузахь жоьлгалле леш, хӀун дина, хьо иштта чӀогӀа къонах валахь, хьо иштта чӀогӀа, короче, къаьхьа де деш хьо валахь. ДӀа вай гӀаскхашца де и къаьхьа де. Цига ву, цаьрца бу вай тӀом, церан лачкъе, царна де зе. Кхузахь а волий, кхузахь ма де. Тхо кхузахь, тхош хьадаьхкина, барт а бина кхузахь долу Ӏедал царна, тхаьш шу низам духийр дац аьлла хьадаьхкина дехаш ду. И оцу низам тӀехь тхо чекхдевр ду, чекх ца волург, оха тхайх вац аьлла, дӀа а кхайкхийр ву. Тхуна и уьш яц шу, дешёвый понты шу, кхуза хьа а баьккхина. ГӀаскхаш мийра а биттина, ара а кхийсина, хьа баьккхинарш, кхузахь жоьлгалла леладеш берш, шаьш ахча доккхуш бу уьш, дац? ДӀа а волу деша а деша, хьайн фирма а елли, болх бе, хьо гӀаскхаш санна, Россия санна, Россияхь санна хьийза а ца веш, кхузахь болх бойтуш вегӀар ву. Болтаьча ца де, со криминал вуй, бандит вуй, хӀара деш вуй, со важа деш вуй. ДӀа а вай цигахь де, Россия, иштта чӀогӀа саг валахь, дац? Цундела это так, отступление ю иза, дуьйцуш долу хӀуманна тӀера. Но иза хаа деза вайн. Криминал юххе дан мегар дац вай. Вайн кхара дина хӀума дац, кхаьрца вай тӀом бац. Нах керст буй бац. Керстий, ца керстий, тӀе а веана, вай тӀелаьцций, вай нохчалла дӀаяхьа езаш ду. Эхь ду, эхь ду. Вай нохчалла йохаяр, вай бина болу бартах дохар эхь ду. Хьаьнца а и балахь а. А муьжгий гӀаскхашца это уже другой разговор. Состояние войны. Вай тӀом беш бу. Цаьрца тӀом дӀаболе, царна а хӀума дан йиш яц. Вообще-то. А пока пользуйтесь, да, шайн возможность йолчу. Кхин хӀума леладан йиш яц де. ТӀаккха хӀун деш ду кхузахь? Кхузахь изначально хӀинца болх ас лелабо 7 шо хан ю. Со кхуза хьавеана 10 шо хан ю. Суна чӀогӀа уже дикка поляна йойзана, дикка хӀуманах кхетта со кхаьа лелаш дерг кхузахь долу хьолагӀа. Вайна дуьххьара чубетташ исламисташ бу. ХӀунехь мажош охьахецна, хӀунехь минехь динарг хьал Абдурахманов варий, Халитов варий, Янгулбаев варий, дӀовсий ша берш а. Ша вега а гӀаскхашца юкъаметтиг йолуш бу уьш. Ша вега а церан белло бу уьш. Церан мотт бетташ, церан белло бу уьш. ЧӀогӀа бусалба мажош охьахецна, хӀун яа динарг, мин яа динарг бу. Мила ву цхьа гӀалгӀа ву-кх, Билакиев, и накъост ву, короче. Уьш бу, охьаховш шан шаьш чӀогӀа, короче, бусалба нах бу бохуш. Хьан чу баьхкина уьш? И кхузахь вай иштта представлять деш ду цара. Уьш гӀаскхашца бу. Уьш гӀаскхашца бу. Ас просто так бохуш дац и. Сан бух болуш, дийца хӀума долуш, дӀадуьйцуш шуна массарна а хууш а ду, ас шадерг а дӀа а дуьйцу шуна, довзийта дуьйцуш ду хӀара. Сайн мостагӀий оьший, мостагӀий кӀезиг болуший дуьйцуш дац аса, дац. ХӀара шуна довзийта деш ду. Кхин цхьа а бахьана дац хӀара. Вай бердах ца кхийсийта лелош ду хӀара. ХӀорш церан цӀераш ас йогӀур яцара, гӀаскхашна бохбелла дуккха а бу. ЙогӀур яцара, вайна тӀехь цу гӀаскхаша геноцид ца йинехьара. Оцу наха вайна тӀехь геноцид деш гӀо ца динехьара. 25-гӀа дакъа, 25% доьалгӀа дакъа вай къам дийна дацахьара. Масийтта эзар вай туьрмашкахь бацахьара. Кхуза Европе мел кхаьчча цу гӀаскхаший, царна мотт беттачаьрий догӀина хьакхаьччина бу кхузахь болу дукхахберш. И дацахьара, ас церан цӀераш йогӀур яцара. Ну, уже дан хӀума дац, юхавала меттиг бац. Вай дальше бердах догӀуьйтуш ду. ХӀун деш бу? Кхузахь вай исламисташ ду боху. Цхьаъ гӀаскхашна тӀе болх беш Закаев ву. Закаев плотно, Закаев гӀаскхаш бохучунна тӀе хьавогӀуш шен программа хьаяхьаш ву. Ша йолчун истори проследить дича, полностью гӀаскхашна муьтӀахь мел долу хӀума хьадеш вогӀуш ву. Вай нохчийн къоман зе деш. Цкъа и демократ хуьлуш, ю исламист хуьлуш, ю демократ хуьлуш, ю исламист хуьлуш. ГӀаскхашна уьш-уьш чӀагӀо кхисса а луш, дийца а дуьйцуш, хьавогӀуш ву. Иза Мовлади Удугов ву. Иштта хьабаккхийтина Тумсой, Мумсой, хӀара Халитов вари, Билакиев вари, хӀара Янгулбаев вари бохуш бу. И массарна гуш ду. Судьячун бераш, хьал прослушкехь болх бинарш, ша йолу хӀара гӀаскхи агентура ю. Уьш шаберш вай исламисташ ду, вай чӀогӀа бусалба нах ду бохуш кхузахь представлять дан гӀерташ бу. Уьш сен деш дара? Ас цу хенахь раскусить бира уьш. Уьш а вай исламисташ ду кхузахь, иштта ду аьлла дукхахберш ара кхиссийта гӀерташ бу уьш кхузара. Иза хӀинца Иранехь болабелла тӀом буй, цу тӀе дала деш дара шадерг, Израилехь болабелла тӀом а, юха вай нохчий буьйлалур бу, хӀунда аьлча жуьгташна цхьаъ дан дезий, хӀунда аьлча керста нах иштта буй бохуш цхьаъ дийца пропаганда чу етта юлелча. А уьш царна хӀума дийр дац, уьш кхузара Ӏедалан мотт бетташ бу. Кхузара Ӏедалан мотт беш, кхузара Ӏедалан мегаш бу уьш. Кхузара Ӏедалан вай ца оьшу, маьрша нохчий бу, уьш оьшуш бац кхузахь. ХӀунда аьлча кхарна шайна использовать ван саг веза. Со соьга лично хьан дина къамелаш ду, ас со ца войту использовать. Со использовать дан, ас со вийр ву, со использовать. Со цхьаммо использовать веза, со Нохьа пайхамаре тӀаьхьенах саг ву, со нашхо ву, со нохчий ву. Ас со цхьанний со лай хир вац, со нохчий къоман лай хир ву, со Делан лай хир ву. Кхетий шу, кхин цхьанний со лай хир волуш вац. Цундела кхарна ца веза со санна верг. Да, ас дуьйцург нийса а ду, дан хӀума дац, цхьана юкъавала гӀертош, со ваххабист ву ала гӀертош, юха со атеист ву ала гӀертош, и ала, оцу юкъе со ца вуллуьйтуш ву. ТӀаккха суна йоккхий провокацияш ю гондахь хьийзеш. Со шайца волуш санна, ас уже дийцина иза, дуккха а шуна хууш а ду. Кхузара Ӏедалга а дийцина, шадерг а хууш ду. Но сам процесс. Вай хӀун дан гӀерташ бу? И болх болабеллачу хенахь, бусалбачу нахана болх болабелча, цхьа дика чекх ца долу церан иза, и провокацияш. И болх болабеллачу хенахь, вай кхузара ши дош аьлларг вуй, просто ши дош. Уьш шаберш аьртосар бу. Керста нахаца ду, тхо бусалба нахана мостагӀий ду, тхо бусалба нах ца беза бохурш буй, уьш буьсур бу. Иштта ю план. Йоккхуш ерг. И план кхочуш ца йойтуш, вай дукха меттиг Ӏаш и объяснять деш, кхета а деш, хьовш нах ма буй, вай ца деза, факт охьа ма юьллу вай. ХӀорш правовое государство ю. Нийса хьо хьайн государство аларича, да, конечно, сдать вийр ву, нефтах дин вай къам доьккхина, массо а Европа, ну, Америка, ну, Англи, ну, массара а нефтах, газах доьккхина ду вай къам. Ну, вай къам ма кхин глубинный хӀума ду, шайтӀий, Делий, бакъой, нийсой, и болх бу кху йоккха свобода, диктатура бу. Но чиновникашна ахча а кхочу, нефть кхочу, коррупция а ю, кхин а ю, иза шайн болх бу, хьабохуш берг. Цундела и болх бира цара. Цунах гӀуллакх ца хуьлу церан. ХӀинца шаерг а демократ хилла. И шайла бича юй, бича беса царах кхин ала, кхин церан дош дац, гӀаскхашна йохкаелла бичеш ю уьш. Уьш а, мажош охьахецна, хӀинца шаерг демократ хилла уьш. Шаерг гӀаскхи каналаш тӀехь ю уьш, шаерш а, короче, лелаш ю. Представить дай уьш, вроде бы мостагӀий болуш, вроде хӀаллакбан безаш бу-кх шаберш а, бац, вай ду хӀаллакдойтуш дерш цара. Вайна и пропаганда йо Янгулбаев ву, ша хьан дуьйцу судья кӀант ву-кх иза, уггар вайна ямарт, вайн нах чу бихкина хӀаллакбинчеран тӀаьхьенах ву-кх иза охьахиъна. Шаьш Контакте чохь, ша хьан дуьйцу, соьга архив чохь ю, YouTube чохь ю и видео. Шаьш Контакт чохь бусалба дин дуьйцуш, хьал видео, клипаш тӀехь бӀаьргаш дӀа а къовлуш. Представить? Иза вай магийта, хӀара нах кху юкъехь, иштта лелаш бу вайна юкъехь дац. Цундела лелаш бу уьш, вай магийта дела. Да, ницкъ ца кхаьчча, дисина вай, вай етта, вай безаш бац уьш, дӀакхайкхо безаш бу. По закону, низамца лела деза вай. Вай низамца лелла ду, шарӀца лелар ду, низамца лелар. ШарӀ боху, низам боху ду, кхин цхьа а хӀума дац цуьнан. Корта баккхар дац, куьг даккхар дац. А Ӏайха вай нохча тӀелаьцна дац, дегӀан ницкъ бар, гӀажмаш еттар, корта баккхар, куьг даккхар, и дац. Да, саг вийча юхавийр ду, всё, цу тӀехь бӀаьрг баьккхинехь бӀаьрг баккха безаш. Око за око, зуб за зуб олуш долу. Хьан диннарг юхадар ду. А вуьшта хӀума лачкъича куьг доккхуш, и хӀумаш вай хилла а дац. ТӀелаьцна а дац. Иза цхьанна а агӀо вай бусалба динан нарушение яц. Главное, бусалба дина Дела цхьаъ вар ду, пайхамар бакъ вар ду. Къахетамий, комаьрший Дела хилар ду. Вот и главный постулат шу, главный признак шу, принцип шу. Иштта хӀума ду. ТӀаккха хӀинца и гӀуллакх ца хуьлу церан. Вай исламист. ЦӀахь болчарех исламист бина, вай кхузахь цхьа жимма бусалба динан поддержка еш берш, аьрба безаш бу, аьркхис безаш бу. ДӀадало, дӀа цӀа гӀо шу. Шун цигахь исламский государство йина, хьал Кадыровари, хьал Кечкиной, Путиной, Патрушеву йина, цига дӀагӀо аьлла, и болх бу кечбеш. Кечбина. И чекх ца дела церан, чекх ца далийта церан. Дуккха а цу тӀехь вай къа а хьийга, болх а би, дуккха а вай массо кхетам болуша, вай лара а делла. Хьал Сирия, Израиля и 7-гӀа октября и хилча, йоккха провокаци йира цара. Вай нохчийн къам со боккъал ваккхий вийна ца волуша, чӀогӀа нийса поведение хилар вай. Просто дукха юкъе ца гӀерташ. Цхьацца йолу, цхьацца полезный идиот волар, бехк ма билла иштта алар, и ца аьлча ца волу, потому что ца дуьйцуш, ца юьйцуш хӀума яц. Нах вообще, суна ца хаьа, хӀун нах бу вообще. ДӀадуьйцуш дерг дӀалаца, корта бац кхунех да, цхьацца болчу. Но гӀуллакх ца хилар церан, и провокаци йина вай юкъа озадар. ТӀаккха и юкъа ца озаделча, цхьа тоба ю запустить дина. Бусалба динан луьйш. Иза Советский Союз йолуш хенахь лелийна хӀумаш ду уьш, коммунисташ болуш хенахь. 100% однозначно даиман и дуьйцуш дара церан. Но хӀоршам вообще деша хууша, грамотный бац хӀоршам, хӀоршам придуркаш ю. Бехк ма билла иштта алар. Ну, кхин ала сан царна дош ца карадо. Абсолютно безграмотный, просто даже ладугӀа эхь долуш дац, просто гӀула эхь ма ду хӀара къамелаш дар. Просто наглую аьшпаш буьйцуш, наглую аьшпаш буьйцуш бохкуш ду. Просто шайн луъург чу уьйцуш дац. Ца тийша а бохуш, цхьа придумывать деш, ха дийшший, шаьш и ха дийшш юха, шаьш иштта дуй. Ну, короче, цхьа детский сад юкъа дац, позор юкъа просто. Навеки вечные шаьш запозорить бина нах бу уьш. Навеки вечные, дац. Дохко а бойла, тоба а дина, хьан цӀан ца лахь. Дала гӀоле хуур ду, но вайн зе ду цара деш дерг. И сен деш ду, и хӀума? Вай кхузахьа цӀа болчарех радикалаш бан гӀерташ бу, исламисташ бан гӀерташ бу. Царех исламисташ бина, всё, вай хӀунда аьлла Америка, Израиль, Армения, Грузия, массарех лата деза вай аьлла, Азербайджана вай лета деза аьлла, и нах иштта кеччу гӀерташ бу. Вай къам ду иза, вай спасти ца дича, царна орца вал вац кхин сага. Вай дукха меттиг, Дала цхьана агӀо, цхьана, цхьа бахьанца нисдина. Вай ду иштта спасать бан безаш берш. Вайх дог лаш, вайх дог йовхо йолуш Ӏаш бу цу цӀа болу нах. Шаьш заложниках бу уьш. Цу цӀа уьш хилара вайн доккха дозаллий, вайна боккха, йоккха сийлахь ю, сийлалла ю иза, честь ю вайн иза, йоккха достижение ю иза. И нах цара хӀаллакбийр бу. Уьш дӀабаха безаш бу цигара. Цу цӀа виснарг къонах ву. Къонахий вай ларбан беза, потому что уьш заложниках бу. Вайга ларлуш бу уьш. Ну, уьш радикалаш бина исламисташ. Вайга кхузахьа атеисташий, бусалбачу нахана дуьхьалий бохуш волу и цхьа хӀумаш а долийна, цу цӀерачарна хаза ма хеза. Царна и хеза цигара цара, цигахь мел вегам, Делах ваьлла ву, цигахь мел вегам, иштта ву бохуша, вайна и хӀума деш ду. Вообще дӀайса ца воллуш тӀедолуш ма ду яра, вообще дӀайса ца воллуш. Связь йоцуш Северный Кореяса иштта тӀедогӀур ду хӀара. ТӀаккха цу меттехь цу цӀа Ӏаш болу вайна, Дала мукъалахь догӀур дац, Дала гӀерташ бохуш бу. ТӀаккха цу цӀа Ӏаш болу нахах вайх дог йовхо йолуш, вайх цхьа сатийсам болуш, шайна цхьа орца дер ду-кх бохуш Ӏаш уьш бу, вай кхуза охьахевшина, вай аьлча, цхьацца йолу цхьа сплетникаш ю, цхьа абсолютно безграмотный. Цхьа хотя бы цхьа нормально, грамотный, цхьа кхетам болуш, цхьа цара ваийтинехьара, даже хотя бы къовсавала хӀума хир дара. Къовсавала хӀума дац цаьрца. Цара Далла дуьйцург, пайхамарна дуьйцург, просто придумывать деш, хьал цхьа нехан афганчийн цхьа Ӏеда, цхьа гӀиллакхаш, Ӏарбошийн гӀиллакхаш, кхечеран гӀиллакхаш. Масала бу бусалба нах дуккха а ма бу, хӀоранна шен-шен гӀиллакх хуьлу, шен динца шен-шен гӀиллакх тӀетуху. ТӀаккха уьш юьйцуш охьахевшина, аш цхьа придуркаш ю-кх самый настоящий. ВаллахӀи ю-кх. ВаллахӀи, даже уьш комментировать бан а даже эхь ма ду хӀара, блядь, просто ни о чём. Вообще сплетникаш ю-кх дац охьахевшина. Цхьа вообще юьйцуш хӀума яц, цхьа йист яц, ког яц, меже яц, гола яц, цхьа просто так дӀаюьйцуш цхьа хабарш ю дац. Оцунах кхета деза вай нохчий. Уьш вай декъа гӀерташ бу. Хьал цӀа берш радикалаш бу, уьш уничтожить бийр бу, вай кхузахь атеисташ бу, хӀунадинаш бу, керст бу аьлла, кху тӀе а даьржина, вай цу Нохчийчохь болу нохчашца, вай Нохчийчоьнца вай маза дӀаболий, вай зӀай дӀайолий, вай дац шуна. Вай дац шуна, вай хӀумма яц шуна. Тахана вай-м хир ду, цхьа чкъор, ши чкъор дӀадаьлча, вай доьзалш хир бац шуна. Оцу Нохчийчуьца вай связь хуьлий, оцу нохчийчара вайх сий дой, оцу нохчийчара хӀинца санна вайх сатуьйсий, вай шайн накъостий ду, вай церан накъостий ду, вай царех ду, уьш вайх бу, вай вежарий ду, вай йижарий ду, вай цхьаъш ду. И вай юкъа и дӀадолий, уьш вай орца даккха вайх доцуш дог диллина, уьш церан дог духу шуна, вай кхузахь уьш бацахь, вай хӀумма а дац шуна. Вай чкъураш дуй, уьш кхузахь дӀадойшу шуна. Ну вай юьсий и связь, вай тысячу раз сильнее хуьлуш ду шуна. Понимаете? Вай мостагӀчо вайн зе дан гӀертарх, вай тысячу раз чӀогӀа хуьлуш ду-кх. Представить дай шу? Наоборот, доьрзу-кх хӀара шадерг а, вай халлак а дина, догӀа а дина, цигарнаш исламисташ бу, хӀун а дина, бомбанаш а тоьхна, окончательное решение, депортация ши, геноцид ши, цара хӀинца дина йолу цӀенош ши, и ша гой шуна. ГӀазкхий Украинехь тӀом мел бина йолу, и ша йолу бичча Россияра хьаялийна, дӀаяхийтина цигахь тӀом бина йолу Ахмадди, Махмадди бохуш йолу банданаш юкъехь берш бу церан, царнеш. Израилехь сектор Газера мийра а тоьхна цара, йойда йолу цигахь ша йолу и провокаторий, исламистий, разные там вербовщики, психологи, и ша йолу шайн доьзалш царний, Ӏарбой, и ша йолу, и нах бу хьабалийна, цу чу охьаховш берш. 25 шарахь цара ца дина долу цӀенош хӀинца дина цара. Абсолютно качественный яц, цхьа чушь ю собачья, дац, вообще декъазпал бу боху, массара а дӀа мел олучу. Просто всех хьалаветтан, йина канализация яц, вообще бред собачий ю боху. Лечкъадеш ду, гар ца даккха, критик ца яйта, туда-сюда. Ну, сам факт. Дукха хьайна-кх цаьрца, масийтта цӀено дина. Уьш шайна цига охьаховш берш шайн банданаш ю. Оцу банданаша и къам терроризировать дийр ду. Видите шу? Потому что нохчий, нохчичо нохчий иштта хьийзийр бац. Ткъа гӀаскхи юхабовлуш хилча, гӀаскхи юхабовла беза, цу Кавказера лахбовла беза, къайла а бойла, и за верёвки тайнча ду, уьш ийзадеш, марионеткаш ма ю, кукла гиний шуна, игра, куьйга тӀе а дуьллу, иштта ловзадеш долу. Иштта куклаш ду, хӀокху херах деш. Цара вай къам хьийзийр ду. ТӀаккха и гӀаскхий, хӀара ша йолу Украинехь тӀом мел йина йолу бичча юй, и шайша церан доьзалшний, царний, царна квартираш туьйсуш бу, тӀетаьӀӀана. ХӀара дуй, важа дуй бохуш, шайн охьаховш чӀагӀлуш бу уьш. Понимают, шайн хӀун хир ду кечлуш бу уьш. Мича царна тӀедогӀуш дуй, гуш ду царна. Нохчийн къам хьалагӀатта цхьа шанс ма яц. Ну и нохчийн къам хьалагӀаьттича цара задавить дийр ду, вай кху арахь дерш, гӀарчӀ аьлла дӀа а хӀиттина, вай гӀарчӀ аьлла, вай массанхьа вай лара а лоруш, деза а дезаш, вай цӀе а йолуш, вай дӀадолгӀа. Кхузахь, например, эцу Берлинехь Бранденбург олуш меттиг ю. Оцу Бранденбургехь суна дукхаза хезна кху динарг исламисташ бу, ва исламисташ бу. Хьагайтийша боху ас суна исламисташ. Со вистхилийтийша цаьрга, суна сайна интересно дара ас, ас язда а дина, ас кхайкха а дина ас. Просто хилийтийша суна интересно, хӀун исламист ву, хӀун боху ахь, хӀун лууш ву хьо, ахь хӀун де боху, кхуза хьа а веана, кхуза охьахиъна, хӀара нохчийн къам хьийза хӀунда ду ахь аьлла. Со цуьнга вистхила гӀоллара аьлла. Со цхьаьнниг вист ца хуьлуьйту, суна цхьанна ца кхочуьйту. Ну, цигахь доьаза синагогашна нападение гӀиртина. Доьаза яа гӀиртина, цкъа яа ца йина. Цхьа меттиг а ю. Кху Гамбургехь бу дукха нохчий. Массо а латта тӀехь кху Германехь дукха нохчий бу. Цхьана меттехь яц оцу синагогашна нападенеш еш цара исламисташ, радикалаш. Хиди шу? Цхьана меттехь оццал цигахь бу. Именно нохчий буьйцурш кхин а бу разные там исламисташ. А и хӀун меттиг ю? Бранденбург. Потсдам олуш йолу меттиг ю иза. Потсдам меттигехьа дуьххьара Советский Союзуй, Англиной, Американой дуьне декъана, Потсдамское соглашение олу цунах. Дуьне декъана цара цу хенахь. Цу меттехь шайн барт бина цара. Всё, хӀара агӀо шу ю, хӀара агӀо тха ю. Цу меттехьа именно и Потсдам ерг за советской оккупацией йисина ю иза. Хьаяьккхинчул тӀаьхьа, советский территори тӀехь йина ю цара иза. ХӀара Германи шен да яц, ма-дарра дийци вай. Кхузахь Англи, Америки, Советский Союзе хилла ю оккупация. ХӀинца Нохчийчоь муха ю гӀазкхаша хьаяьккхина лаьтташ. Иштта хьаяьккхина хилла ю хӀара Германи. Цундела вай шайн хечан, ма-дарра аьлча, хечан дай бац вайш, Кадыров арел баш. Цундела цигахь Потсдамехь Ӏаш шайн мощный военный КГБ бази хилла ю цигахь, военный часть хилла ю, Восточный Германия ю иза. Цигахь хьан чу бала бина, дуй баа ваьхьар ву со, суна уьш бойуш бац, суна уьш муьлш бу ца хаьа, ну, со дуй баа ваьхьар вара-кх, со и нах гӀаскхаш связанный бу. Да, цу юкъе цхьа полезный идиот нисло. Кхечу регионера хьавало цара цхьа 19 шо кхаьчнарг, 16 шо кхаьчнарг, 18 шо кхаьчна долу бер. Особенно чаще всего тӀаьхьа да воцуш хуьлу уьш. ТӀаккха нана дола ца дало цуьнга, хӀара ша жима саг хеташ ву, тӀаккха жима саг нохчийн бераш дойуш кхойн дац, жима воккха хила волавелла, ша бен дош ца хета волу. ТӀаккха сацош цхьаъ хила веза иза, дуй, сацол олуш. Сацош ца хилча, цунна программа чу йилла. ТӀаккха он думает, надо как-то себя реализовать, олий, и программа цунна чу еттийта. Нохчий внушительный бу. Дог цӀена нах бу, къахетаме бу. ТӀаккха объяснить дой, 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 хӀара бусалба дино бо, хӀара бо, важа бо, олий, цхьа пацан ӀийгӀа вай, цхьаъ дойту. Цхьаъ, и цигахь деш хилла Мовлади Удугови вешин кӀант ву. Мовлади. Иза Тумсо Абдурахманови, цуьнан ваши Берлинехь тхуна цхьа провокаци йина, Хангашвили вийчу хенахь тхо прокуратура хьалха митинге доьлхуш, и тхоьга ца яйта митинга, цара тхуна йина провокаци яра. Цу метте. Цуьнан ваша кхуза Ӏаш ву, кхуза Германия Ӏаш ву, церан цхьа гӀаскхийн агент. ТӀаккха цига тӀевеана иза, Мовлади Удугов, Зелимхан ю цуьнан цӀе, Мовлади Удугови вешин кӀант ву ша боху цо. Провокаци ян гӀерташ вара иза. Делан къахетамца ца яйтара оха провокаци. Дов ца долийча, цхьа хӀума ца хуьлийча, аккуратно цига. Шаьш-м хӀорш хӀума дан нах бац. Цара хьабалеш болу, чухоьхкуш болу торпедаш бу. Дов дӀадоладелча, провокаци кхин хилча, иштта провокаци ян гӀерташ, и ца ялуш, иштта дӀадисара церан иза. Провокаци ду, да, центр Берлина ю, и самый пик ю-кх цигахь, дац, адам шадерг долуш. Шайга яьлларг, дац, кхераелла, дац, цуьнан ваша ю бохуш, кхераелла, са хьаладаьлла долуш яра, ша йолуш хенахь. Юха нах хьабалийча, нах кхиссаелча, видео снимать деш, лелаш, и шныр яра цигахь, дац. ТӀаккха и провокаци яра, цига веана вара, Тумсо вешин, Тумсона тӀехӀоьттина веана вара Мовлади Удугови вешин кӀант. Иза видеош снимать деш ву синагогин. Юха суд йо цунна. Юха Хангашвили вий а вийна, цига суди со лелаш хенахь, цигахь хьийзаш ву иза суди тӀекхуьйлуш. ХӀума ца деш вита, пхи саг цуьнца царний Ӏедало дукха рейдаш еш, захваташ еш, цхьа движенеш еш, кху Германехь сийна цӀе латина. Цу цига латичу хенахь, цхьа кхин доказательстваш ца лийсана окху видеош тӀехь хилла. Ну, сам факт. Массанхьа дӀаяздина интернет чохь: чеченцы, синагога, нападение, туда-сюда. То есть кху Нохчийчохь, кху Германехь Ӏаш болу нохчий, вайна массарна а зен деш ву, вай дин къоман дина а ца Ӏаш, цу Удуговс, Удугови тӀаьхьено, ша велла гӀазкхийн агентурано кхуза буьйлабелла лелаш болу. Отдельно кхуза Ӏаш болу нохчашна зен деш ву. Мовлади Удугов ву, цуьнан вешин кӀант Зелимха ву, гӀаскхашна тӀе болх мел беш верг ву. ТӀаккха царех теша а теша, шаьш чӀогӀа бусалба нах бу бохуш бу, уьш а бу иштта вайн зен деш. Оцунах кхета деза вай нохчий. Оцунах кхета деза. И движение хилла, и цхьа движение ю. Цо йинарг. Цул тӀаьхьа хьалоцуш верг, 16 шо кхаьчча, цхьа бер ду, 15 шо кхаьчча, афганеций, 16 шо кхаьчча. Тоже цхьа эккхийта гӀертарий, цхьа ян гӀерташ варий бохуш, ян а ца луш. Цхьа хӀумаш кегина, хьалаьцна чу воьллина. Юха цхьа ву 18 шо кхаьччарг. Тоже цхьа ян гӀерташ вара аьлла, гӀаскхашца связанный ву, хӀара кечвинарш бойда дӀабоьлху, хӀара дӀа кӀел кхуссу. Вай цхьаьна дийр ду, хӀара дийр ду, иза важа олий. Метта а воккхий, хьо даже главный ца хуьлу царна юкъахь. ХьалагӀваьлла цхьа лидерш хуьлу, хьо просто гӀо деш, теша а теша, хьо цуьнан авторитет ву иза. Жимачун цхьа 20 шо кхаьччаг воккха ма хета, 18 шо кхаьччунна, 20 шо, 22 шо кхаьччаг вохара воккха цу тӀаккха чӀогӀа майра а вала, чӀогӀа къамел деш а вала, ийман чӀогӀа далахь, туда вухар а олий цхьа. Кумир во шена, особенно тӀехь да воцучо. Шен хӀара сан накъост вара, иштта воккха ваша вара сан, я хӀара сан да вара олий. Иза торпеда ю использовать деш. ХӀорш юха бовда, хӀара кӀел кхуссу. Иштта болх бу, доьазза хилла цигахь и нападение. Почему именно цигахь хилла боху ас? ХӀунда хилла цигахь? Кхечанхьа хӀунда ца хилла иза? Потому что со кхетамехь, сан цхьа доказательстваш яц цунна, но сан кхетамехь цигахь долу Ӏедал цо прикрыть до и хӀума. Кхетий шу? Цундела ара ца доккху иза. Кхечанхьа и дича расследование йича гучудала мега иза. Цундела цхьана тобанна юкъахь, цхьана меттехь деш ду иза. Цхьана латта тӀехь. Цхьа метта ю контролировать деш. Старый советский КГБшникаш хир бу, шайн хьал Ӏедал, лакхара Ӏедал дарже дӀа а хӀиттина. МВД, СБУ ю церан, Verfassungsschutz, масанна хир бу уьш, суна ца хаьа. Но суна подозрительно хета. Цхьана латта тӀехь, кхин цхьаннахьа боцуш болу исламисташ бу, хӀинца бакъдерг дийцича, аса хӀара дийцича хенахь тоьхна цхьаннахьа цхьаъ дайта мега цара шайн кхечуьнга, цхьа полезный идиотиг. Но хӀинццалц хилла дац. ХӀинццалц хилла дац, но хилла гучуваьлларг вайн цхьаъ Мовлади, Удугови вешин кӀант ву. Вот хӀорш бу хӀорш. Уьш зе деш бу вайна, вай исламисташ ду аьлла гӀерташ бу, вай антисемиташ, жуьгташна дуьхьал, американцашна дуьхьал, немцашна дуьхьал. А немцой оцу жуьгташна бехкал бахана бу. ХӀорш шайн хечан дай бац, юха а боху ас. Неприятно далахь, хала далахь, грубо боху ас иза, но хечан боху, в прямом смысле дац уьш, но хӀорш оккупацехь бу. Кхара шаьш жуьгташна динарг, кхара чӀогӀа хьийзабина жуьгтий. Инзаре чӀогӀа оцу гӀазкхаша вайна динарг, оха жуьгташна тӀе оха немцаша дина, нацисташа дина. Хазне санна чӀогӀа зе дина. Цундела кхара жуьгташна хӀума аьлча, хӀорш сразу кхера а лой, шаьш цӀанбала гӀерташ хуьлу хӀорш. ТӀаккха цунна и вай кхета ма деза, хьекъал долуш, даккхий нах ма дуй вай. А муха дуьйцу, короче, хьуна хӀун дина жуьгтичо? Да, хьал провокаторий, хьал гӀазкхашна вохкавелларгий, цуьнан цӀе яккхахь конкретно. Ша волу жуьгти ца вуьйцуш. ХӀунда аьлча Дала боху. Цхьана меттехь ца боху Дала. Цхьанна а меттехь бохуш дац Дала. Жуьгти вайга, кхин вайга а хӀаллакве, ве, дӀаваккха бохуш дац. Къинхетамий, комаьрший ду вай дин, вай Дала вайна даийтинарг адамалла йолуш, къонахалла йолуш, нохчалла йолуш ду вайна даийтина долу вайн Дала дин полностью. Делан сурт ду иза, Делан сибаташ ду уьш. Цундела вай кхузахь исламисташ представить дина, вай беха дан гӀерташ, дӀа ца дахийта вай гӀуллакх. Причём вай исламисташ ду бохуша, шайн Ӏедал белла кху юкъе бухкуш бу кхара. Нохчий, гӀазкхий кху юкъе бухкуш бу. Кхуза Гамбургехь вайн мотт бечу, вайн переводчик еш, цӀахь ФСБ-ца гергарлонаш долуш, шайн гергарлонаш долуш, шайн церан агенташ болуш болу нах бу, вайн кхузахь переводчик еш. Вай кхузахь гучудохуш, вайн зенаш деш, вайн доцург кхуллуш. Цигара информаци хьаъяхьаш, вай цӀахь лелийнарг а, вай ца лелийнарг а тӀе а кхуьйсуш, кега а деш, жима бакъдерг шорта аьшпаший тӀе а тухий, акхарнаш мер кӀел кхоьруш Ӏаш бу. Иштта вайн тӀехь болх беш бу нохчий. Вай гӀарчӀ аьлла цхьа буй хилла дӀа ца хӀоттахь, и цӀубдаргаш ю, и цӀий муьйлуш йолу, и пиявкаш, уьш вайн тӀера йойр йолуш яц. Цундела вай цунах кхета деза. Кхета деза. Кхета а кхетта, вай нисдала деза. Потому что оцу цӀахь Ӏачарех вай ца дича царна гӀо дан саг вац. Царна объяснить дан, цаьргахь информаци яц, уьш ограничить беш бу. Цхьана чу а ваьлла, хьовса йиш яц церан цхьана хӀумане. Понимаете? А постоянно дийца а дуьйцуш, цхьа факт, кхин факт гуча а йоккхуш, хьан картина а дуьллуш ца хилча, хьан дукха хӀума дайча, хьо тӀаьхьавуьсу, хьо ца кхета, хӀун ду, муьлха мичахь ду. Потому что хӀара бакъ ду моьттуш, хьо уже цхьана бакъ тӀехь дӀавуьй, цхьа аьшпашна тӀехь. Иштта болх бу вайн тӀехь беш берг, вежарий, йижарий. Вай окху тӀехь сема а ду, тидаме лаьцна ду, шадерг а ду, цхьа а ӀегӀа а ца луш, цхьа а дегӀа-сегӀа а ца кхуьссуьйтуш вай. Вай цхьа нохчий ду. Вай цхьана Делах тешаш нах ду. Мухьаммад-пайхамар бакъ веш ду вай, Дела цхьаъ веш ду вай. Цундела вай оцунах кхета а кхеташ, вай нийса, вай дӀалаьттий, вай инзаре чӀогӀа ницкъ бу шуна вай. Цу цӀахь болчарна гӀо дан, вайна ваьш вайна гӀо дан. Иштта и хӀума ду, бехк ма билла дера дийцаре, дукха дийцаре. Хьайма шуьш комментареш юьйш ас. Так, собар делаш. Шалом, шалом, болванчик. Так, Хамид, привет. Так, Файк, привет. СЦ, Марша вогӀийла, салам алейкум, алейкум салам. Ва Петрушенко, и мир вашему дому, уважаемый, спасибо. Так, Тамерлан, марша вогӀийла, хьо ша вега марша вогӀийла, кху чохь хӀун ду вай? ТикТок чохь. Кхин хӀума дац дуьйна. Тахана ма-аллара, исчерпывающе дац. ТӀаккха Нохь-пайхамарна тӀе юха догӀу вай нохчий. Кхеталаш нохчий. ХӀара чӀогӀа вайна хаа дезаш хӀумаш ду. Аша вайнара хаьий, вай цхьаьннига а Ӏелур дац, деса а кхийсалур дац. ХӀунда аьлча вайца бу хӀара беш болу тӀом. Вай я галдаьлла беш бу хӀара тӀом. Вай я нохчалла тӀера, вай кхетам тӀера дӀадаха гӀерташ ду. Потому что вай я ялсаманера гӀиллакхий, ялсаманера моттий болу нах вай далахьа, вай я къематде кхаччалц хила дезаш ду. То есть вай эшалур дац. Иза хаьа суна. Иза хаьа суна. Потому что эшадала вай йиш яц. Дала вай уьйшийтар дац. Уьйшийтар дац. Вайна тӀехь гӀазкхаша ца беш, болх ца бисана, вай кхачадан, вай дӀадаха, вай ца хилийта, вайх цхьа а ца вита. Хьойса уьш. Уьш санна кху дуьнен чохь цхьана къоман тӀехь оццул тӀехь эксперимент хӀоттаеш, вай дӀадаккха. Хьойсан цхьа да, вай хийца гӀерташ. ХӀинца мила вари? Кошман бохуш вара-кх, цхьа Патрушевый, цхьа ФСБшник ву-кх иза, цхьа боьха гӀазкхи ву-кх иза, дац. Цо аьллера, что нохчий хир бу, но кхин хир бу уьш. И ю церан мечта, и ю цара хьаолуш долу шайн бакъдерг дуй, уьш они хотят, что вай кхечу агӀо хилийта. Всё, вай переделать дан дезаш ду. Переделать далуш дац вай. Или шу? Далуш дац. Со-м вац переделать валур волуш. Вуьйра ву цара, тюрьма вуллар ву цара, со оха немцаш дӀа а лур ву со цара, шайн луъург дийр ду цара, но переделать там валур вац цаьрга. Переделать валур вац, оха даг чохь ву ма вези переделать. Ма хаьа вайн вай далуш доций. Переделать ву чохь нохчий вац. Да, сломать вийр ву, вуьйра ву, пытать вийр ву. Цара ца деш, цаьрга ца далуш, вайн гина ду, шайтӀа ду, боьхалла ю. Шадерг дало. Ну, къарлур дац. Переделать далур дац. Иштта ду кхара. Ну, вай кхета а кхетта, вай дӀадоьлхий, вай кӀезиг зен хир ду, вай толам боккхур ду, толам боккхур бу. Вай толам баьккхина, навеки вечные дӀадаха дезаш ду. О дуьнен чохьа лаккхарчу даржехь, лаккхарчу кхетамехь хила дезаш ду вай. Хиъна шу, лаккхар, самый лаккхар хила дезаш ду, иштта хила бу вай дай, вай варий дай. Да, вай пайхамарша гена дойла вай, тӀаьхьа дисана вай, вай инзаре дукха хӀума галдаьлла вай. Но цхьаъ тоьаш ву вайн юкъера ваьлча, Дала мукъалахь вер а ву, Дала Деле доьхуш а ма ву, Дала мукъалахь вер а ма ву вайн юкъахь ишттаниг. Дукха аьлла бийлан, жовхӀар вара царех цхьаъ ишттаниг. Кхин а бара, жовхӀар а вайн инзаре дукха бара, инзаре дукха. Иштта хӀума ду. Так. Галдаьлларг кху дуьнен чохь гӀазкхи боцуш кхин а пачхьалкхаш а ю вай галдовлийла сатуьйсуш. Совершенно верно, абсолютно так. Дукхачу нахана вай ца хилар пайдехь ду. Понимаете? Бакъдолу истори шай ю аьлла хьаэцна Ӏаш бу уьш. Кхийди шу? Иза вай дӀадаха дийш ду царна. Вай дӀа ца дойлча, церан дан хӀума дац. Вай хилча, тӀаккха вай цхьана дийнахь хьала ма гӀоттийна. Цхьаъ со санна вега, цхьаъ довза а довзий. О, суна хиара истина олий, ас оха вай цхьаъ дуьйцу. Истина хууш, просто цу юкъе погружаться ца дина, вай историкаш ма буй, Ӏамбеш. ТӀаккха оцу историкаша вай къорге хӀумаш хууша нахана, цу нахана, царна тӀехь Ӏуналла деш, цаьрга хьоша, вай мостагӀий бу, вай завистникаша, ну, друзьяш бу шуна вай, доттагӀий бу шуна, вайца ойла йолуш нах а бу шуна, вай цӀена хила деза. ХӀара самма, хӀара дуьнен чохь луш долу, хӀара дахар-м, хӀара-м йоккха хан яц. Вай цӀена чекхдовлий, Валлахи, рицкъ хир ма ду вайгахь, ларам хир ма бу вайгахь, гӀиллакх, ларам, ницкъ шадерг хир ма ду вайгахь. Рицкъ, ахча шадолу хӀума хир ду-кх вай. Просто вай цӀена вай хьадаьхчарна, вай нохчалла вай дӀакхехчарна. Кхин цхьа а хӀума уьш дац. Так. Тобанера минут гуча чу вуьйш вега. ХӀара Хамзат Чечен бохуш вега ву ас. Хамзат, ас принять во, только по теме дийцина вайшиниг мегар дуй? Ой, дар цуна. ДӀавела моьтту Хамзат. Хьалха яйтан хила моьтту суна цо. Йо, яйта, Хьамзат, хьо ара ца ваьлла, кху чуьра ас, я. Вистхила лууш верг вуй, чу волий, ас вистхуьлуьйту шуна. Иштта хӀума ду шуна, нохчий. На самом-то деле вай положение чӀогӀа къаьстина ю шуна массарех. ХӀинца жуьгташ олуш шаьш избранный бу. Цара бохург и хӀун ду? И ду цара бохург. И Ӏийса пайхамар жуьгти вара боху цара. Авраама, ИбрахӀима жуьгти вара боху цара. Иштта дац иза. Уьш цу юкъахь лелла нах бу уьш. Ну, уьш Нохь-пайхамарийн тӀаьхьенах нах бу. То есть вай мотт буьйцуш хилла болу нах бу уьш. ХӀинца тахана ас гӀазкхи маттахь язйо-кх дукха йолу сайн тексташ. Суна нохчи маттахь гӀалаташ ца дохуш, лартӀехь яздан а ца ма-дарра аьлча. Арамейчан юкъахь Ӏийна волу Ӏийса-пайхамарин ца хаьа, например, яздан нохчи маттахь. Нохчи мотт ца хаьа цунна йиш яц, но цундела хета суна цунна хууш хир бу аьлла. Потому что иштта веза сагана шен мотт хаа безаш бу, дац, шен ялсаманехь хилла болу мотт а цунна хаа безаш бу. Но цо арамейский мотт буьйцу. Цо жуьгтийн мотт ца буьйцу, идиш ца буьйцу, иврит ца буьйцу. Идиш, иврит бохуш бу-кх жуьгтийн ши мотт. Церан арамейский мотт буьйцу. Оцу арамейчу и дин дуй цара лелош долу Ӏийса-пайхамаран дин. Шу просто цецдойр ду-кх цара, муха леладо. ХӀинца долу церан российский, русский православный йойзу-кх вайн, например, иштта дийцаря, ешаря, там, туда-сюда. Вообще разный ши хӀума ду-кх иза. Арамейша лелош долу, Ӏийса-пайхамарс хьадаьдда долу шайн дин дуй, иза вообще разный хӀума ду. Дуьххьара Ӏийса-пайхамарийн тобанах хилла, цо бохуш болу некъ дӀабаьхьна нах бу уьш. Царех семиты олу тоже. Ӏарбошах олу семиташ, арамейшах олу, жуьгташах олу. ТӀаккха луъар дац дера, хӀинца жуьгтий бу, мила ву, Давид. Царь Давид. Иза шай ву бохуш. А иза нохчий мотт буьйцу саг ву. Ткъа цхьанна луъар ма дац, хӀара муха хуьлу тӀаккха? ТӀаккха, оказывается, хӀара ша волу эли, хӀара ша волу пайхамар, хӀара ша волу веза саг, хӀара ша волу да, къоман да, тайпан да, тукхам да. ХӀара ша верг а нохчий хилча, тӀаккха тхо муьлш ду олий хета. Иза армянаш боху. Армянашна вообще ца мега. Армянашна вообще лепить до жуьгташа ма цхьа мелла гӀоля ду церан. Дукха. Ну, церан ю и культураш. Царна хьийхана цара иза. Нохчаш ма бац уьш. Цара хьийхана, цара яьржина иза. Цундела церан заслуга яц аьлла йиша, уьш вай бу бац, иза куралла а мегар дац вай. Иштта къахба а мегар дац, иштта хӀума а олуш. Ну, дерг дӀа ца аьлча йиш яц. Дерг дӀа ца, ну, церан ю иза. Жуьгтий хазне санна къахьоьгуш къам ду. Хазне санна чӀогӀа, ну, ахчана тӀебирзина нах бу уьш. Ахча ду царна чӀогӀа дезарг. Массарна деза ахча, ну, уьш а бу, ну, царна юкъахь чӀогӀа дин леладеш нах бу. Ортодоксальный иудейш олу царех. Хазне санна чӀогӀа динца, динца, динца чӀогӀа тӀебирзина, цу тӀехь дин болх беш нах бу уьш. ТӀаккха иза, например, Англи хьаоьцура вай. То же самое, то же самое, Англи, Америка, Римма, массара шаьш-шаьш дин ду-кх цара иза. ТӀаккха цу Европе, цу а кхаьчча, Ази кхаьчча, Китай, Инди. Оцу Нохь-пайхамарийн тӀаьхье болу нах ма учёнаш бохуш ду шуна, иза уже дино бохуш а даже дац шуна. Дино боху иза, ну, учёнаш боху иза. Баьржина, дӀайздаржина-кх цара дин. ХӀинца Китайхь мумияш карийна, мумияш, мумифицировать бина нах. Цхьа зуда карийна цигахь, цӀена нохчи ю-кх иза. Ну, европейка ю-кх иза, цигара вообще хуьлу йиш йоцуш. Уьш бу цигахь и распространять. Цигара хьаболабелла бу и шёлковый путь олуш болу. И связь ю между Азией и Европой. ХӀинца тахана Американо Армени гӀо лани еш йолу и связь юй, цу новкъа леш ю, и цу наха йина хилла йолу. То есть вай дай буй, цара бина хилла болу некъаца новый некъ беш бу-кх уьш. Вай Кавказе седойла, цу Кавказе Ӏийна ду вай. Вай просто цигахь дӀа а боьлхуш, цхьа муха эр дара иза, просветительская элита ю-кх иза, цхьа группа хилла-кх цигахь. Ша цхьаъ вуьйцуш а хилла хир вац иза, йоккхо, вежарий, шичой, маьхчой, вукху къам ма хиллий царех уже Нохь-пайхамарех. ТӀаккха конницаш хилла, тӀемалой хилла, идеологаш хилла, не один человек, шайн тайпанаш, тукхамаш вовшах а кхеташ, раз дӀа а боьлхуш, шайн цхьа движение хиллачух тера ду-кх, это нам ещё предстоит узнать. Цхьа гипотезаш-м ю, билггал ца хаьа. Иштта хӀума ду. Семитский меттанаш ду: тигринский, арамейский, арабский, иврит, амхарский, кхидерш а. Ясно. Российским ФСБшникам удаётся то, чего не удавалось никому за тысячу лет. Они расслоили и противопоставили друг против друга сынов чеченского народа. Петрушенко, ну, отчасти, конечно, вы правы. Но, с другой стороны, такое было и раньше. Например, когда был имам Шамиль, он послал чеченцев, которые пришли на гору Нашха, где у нас был политический центр, и где хранились там у нас архивы были и так далее, и был большой котёл и перстень, который, по некоторым данным, принадлежал самому Соломону. И они там разрушили этот котёл и убили некоторых чеченцев. Причём это были чеченцы, это были чеченцы. Поэтому такое было в истории. Более того, мы потомки Ноя, я в этом не сомневаюсь, уже много-много этому есть подтверждения. Наука ещё официально не согласна с этим, потому что весь мир должен будет пересмотреть всю свою вот эту концепцию лживую, которая никак не вяжется, ни логическую, и никак не логически не интерпретируемую вот эту свою обрывистую вот эту свою теорию, и придётся её поменять, не знаю, что получится это. Но я хочу сказать, что у Адама было два сына, у первого человека было два сына. Так вот, один убил другого. Их отец был в раю, только из рая был, и как бы, ну, как они могли это сделать? Брат убить брата. Не они, а вот один. Каин убил Авеля. И вот это было всегда. Было всегда. К сожалению, было. Но ничего страшного, ничего страшного. Мы, значит, нам нужно пережить это, преодолеть это. Но то, что Россия сделала, она большой вред нам нанесла. И многие, кто сейчас работает против чеченцев, многие, подавляющее большинство, не являются чеченцами. Исконно и генетически они засланы среди нас, они не наши люди. Ну, есть, конечно, полезные идиоты есть, и многие разные есть. Так, къа хьега, страдать из-за греха, бала хьега, маьӀнах, къа латийна делла болх бийр бу аьлла, араваьккхина Адам пайхамар ялсаманера. Цул хьалха болх бина вацара иза. Вай маттахь дукха хӀуманаш ду цунна тера вай маттахь. Ду, СЦ, да, совершенно верно. Абсолютно так. Не, со уже суна, муха эр дара иза, соьгахь хӀинца 100% шуна цхьа бух бала берш, доказательств ялеш, сан доказательств яц. Ну, тахана 50 шо кхочуш сан, 59 кхочуш сан, цхьа логики, расследование, и хӀума цхьа чӀогӀа гӀуллакх хуьлу сан цу хӀуманах, дац. Жима волуш дуьйна, да, чӀогӀа хазахийта суна и хӀума. Но со убеждённый ву-кх, вообще, кхин со разубедить валур воцуш, со убеждённый ву-кх, что и шадерг а кхин просто дополнительно кхин гуча а дийр ду, кхин и шадерг а вайна гуча а дийр ду, что вай оцу тобанца хьадогӀуш хилар. оцу мазанца, оцу йолу историца, и ша дерг нислой дӀа а хӀутту тӀаккха. Кхийдий шу, нислой дӀа а хӀутту. ХӀинца армлоша шаьш бу боху цу Урарту Ӏийна, Армени шайн хилла ю, Ереван шаьш кхоьллина ю бохуш, и дуьйцу цара. Массарна а хаьа, иштта доций, тӀебаьккхина бу я уьш, ша дерг хууш ду. Рушится, юхуш ю и церан истори. Вайх олург автохтонный народ олу. То есть дуьххьарнаш бу уьш цу меттехь бохург ду иза. Дуьххьара. Кхин цул хьалха сага цига хилла вац бохург ду иза. Кавказехь вай ду автохтонный. Иза признавать ду массара а. Цхьанний кхин ала хӀума дац цунах. Всё время цхьаннара хьадаьккхина аьлла, цхьа доказательстваш яц вай цхьаннара тӀедаьккхина ду аьлла. Нохчийн пайхамаре аса хӀордан кеман тӀехь вай хьадаьккхина доцург, иза кхара дӀалачкъийна ду, пока гучудогӀуш доцуш. Кхечанхьара хьабаьккхиний хӀоранаш цхьа, хӀинца армянаш Урарту баккхара, жуьгтий Израиле кхачара, кхиберш кхечанхьа кхачара, тайп-тайпана ма ю цига историяш. Там Египетера цхьаъш арабевлла, вуьш кхечанхьара хьабаьхкина, вуьш Балканашкара хьабаьхкина, вуьш там Азера хьабаьхкина, ши-ши история миграци йолуш, ши след ю массанхьа юьш, массанхьа. А кхузахь вай кху меттехь Ӏийна хьалха цхьа сигалара охьаэгаш санна дуй, хӀорданца хьадаьккхина, всё, цу меттехь дисина ду вай. Цу меттехь даьхна ду. Цундела со 100% тешна, цунах доказательстваш дукха ю кхузахь, кхин просто надо сложить, вай дуккха хьекъал долу нах бу цара, цунна Дала мукъ лахь цу тӀехь болх беш бу, болх бина бу. Инзаре дукха охьайиллина материал ю, просто цхьанна луур дац кхин признавать дан. Цундела вай и хӀуманна тӀехь вай лаьтта нохчий, вай эшалуш дан а дац. Вай къарлуш дац, эшалуш дац, вай просто Далла тӀе болх а биллина, Дала бохучун тӀехь вай лаьтта. Всё, кхин цхьа хӀума дац. Главное, хьал национализме, фашизме, жуьгташца али, немцашца али, кхечунна али, керста нахана али, уьш мегар дац. Иза магийна дац, бусалба динехь магийна дац, вай культурица, вай гӀиллакхца, вай Ӏадаташца и магийна дац. Цунна Дала магийна дац иза, значит. Вай культура Дала бохуш йолу, ялсаманехь йолу гӀиллакх ду вай, ялсаманера культура ю вай. Цундела вай оцу тӀехь вай лаьтта, вай цхьана а кху дуьнен чохь вай эшадан цхьа хӀума дац, наоборот, ша верг а вайца марзо езаш, вайца гергарло дезаш, вайца юххе хила лууш хир ма ву. Хилла а ду иштта. Миччахь хьо университетехь вала, хьо армехь вала, хьо шабашкехь вала, хьо мичча дӀакхаьчча хьо цӀена лелий, аьшпаш буьттуший, кхуьссуший, декъаза хӀумаш ца леладеш. Да, леладо-кх цхьацца болчара. ЦӀена хьо лелий, хьан дан хӀума дац. Абсолютно. Ша верг а хьо любить ца дийр долуш ву. ЦӀена хила веза. Прямой хила веза, честно веза, нохчи хила веза, доцца аьлча. Иштта хӀума ду, вежарий, йижарий. Суна лаьага, суна гуш дерг, вай да деза, Ӏилма хьаэца деза кхузахь. Яйна тӀаьхьено дай хьосто истори хаа еза, амма бахьана долуш сонта хила мегар дац. ХӀораммо шена мах хадабо, цунан дайша бахьанехь ца хадабо хьан мах. Нийса боху ахь, вай и дуьйцург, вай хӀума дан деза бохург дац. Вайна тӀехь Ӏуьллуш дерг ма доккха дукъий, йоккха ответственности ю. Вай дан дезарг, ва цӀахь долу, вай хӀаллакдеш долу, вай къам, вай хӀаллакдечара сацийна дац. Вайна тӀера уьш бойр а бац. Кхийраш, вай гира уьш цкъа а бойр бац. Уьш всегда вай дайи, вай хӀаллакдан хьовсур ду. ШайтӀа ду вайна дуьхьал болх беш верг. Вайна дуьхьал мел верг шайтӀан тӀе болх беш ву. Кхийдий шу? Цундела оцунах вай кхета деза, кхета а кхетта вай нийса дӀадоьлхий, абсолютно цхьа хӀума хир дац шуна, и вай истори вай хӀунда йовза еза? Вай Нохь-пайхамаре хьадойла дуй, Ӏийса, Муса, Мухьаммад пайхамарш, Делера салам хуьлда царна, и ша болу нах вай мотт буьйцуш, вай цӀийнах, Нохь-пайхамаре нах буй, вайна хаа хӀунда деза, вай гал ца дахийта, вай Ӏеха ца дайта. И тӀаккха вайна гондахь, хьал согаран тӀе полнаш тӀелохуш гиний шуна, ша верг иштта вайн гондахь гуллур ву шуна. Вай свет хила деза. Не со кура ву, сан вари дай иштта хилла, Нохь-пайхамар сан иштта хилла бу. ХӀан-хӀа. Хьо хьо хила веза. Хьо хьо. Ты сам должен быть. Хьо личность хила веза. А каждый нохчи генерал ву. Дудаевс эрна аьлла дац иза. Валла, билла ву. Каждый, почти, цхьацца верг ца хила мега вайн юкъахь. Цхьа шен дог ца дара, да, шен лен хилар. Каждый нохчи личность ма ву. Каждый нохчи великий саг ма ву. Просто оцу тӀехь вай латта а лаьцна, сдаваться а ца деш, дӀадаьлла хӀара, хӀара ахча ду хӀара, акхаьга Мерседес ю хӀара, хӀара ду бохуш, дегӀ сийгӀа а ца кхийсалуш, чӀагӀар хьай цунна тӀехь латта. Валлахи, цу ахчанах цхьа хӀума ма дац шуна хила. Валлахи, биллахи дац. Дала а делла дӀадийр долуш ма ду. И ахча кху Европехь санна и даккха а, лела а 2000, 3000 зарплата даккхалох, хьо ара а ваьлла, цхьа стройкехь болх бича. Оккхал хьуна ту а тоьа кхиза. Просто хьайн семья кхаба шадерг дан. Просто кхин хӀума дац ахь. Ахьа деша а доьшуш, хьайн дальше развиваться а деш, хьайн нохчашца гӀарч аьлла, хила ма веззара буйна санна вай вовшан вай хуьлий, вовшан дӀакховда а, накъосталла дан а, тӀекхача а. Любой хӀума далур ду-кх. Вайга свернуть ца балур болуш лам бац кху дуьнен чохь. Вай барт болуш вай хилахь. Барт бохург ду, тешам болуш хилахь. Барт вайн юкъахь бу. Тешам хила беза вай. Цхьа низам долуш, вай цхьа конституци йолуш, вай цхьа взглядаш йолуш, цхьа вай нах хуьлий, всё, вай эшна цхьа да вац кху дуьнен чохь. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела реза хуьлда шуна массарна, Дала сий дойла шу нохчий. Валлахи, биллахи, нохчий сий дина, велла дӀаваллалц, ваха вийш ма ду вай, нохчий сий деш, вай хиллачеран, хьалха дӀабаханчеран сий деш, вайн масал охьадиллина, цхьана паччахьно, цхьана хьалхаваьлла волу вай дай, къоман да, пачхьалкхан да, президент хир ву кхин, сдаться дина вац вай. ГӀаскхашна къарвелла вац и, ни гӀаскхашна, ни цхьанна тӀе веанчунна. И мел доккха сий ду иза. Мел доккха дозалла ду вайн. Массанхьа дан къамел йиш йолуш, бух болуш дан къам ду вай. Цундела оцу тӀехь латта гӀаскхашна къар ма ло, гӀаскхашна ӀийгӀа а ма ло, цара луш йолу копейкаш, цара юьйцуш йолу хӀума шайн даша а ма даша. Шу Нохь-пайхамаре тӀаьхьа йина ма ду вай? Шу дуьйцу дийца, какой деньги? Деньги хӀун ю? Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу алайкум. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала нохчийн къоман толам лойла, ницкъ лойла. Дала диканиг дойла кхунах. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Кхана сан стрим хир яц шуна, вежарий, субботехь Дала мукъалахь хилийта хьовсур ду вай. Ӏаяде царна, кхана хир, йиш хир яц хилийта. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала сий дойла шу нохчий. Дала вай, вайна хетачул а эзарш вай чӀагӀдолуьйтийла. Вай чӀагӀлур ду шуна, вай кхара ловза ца деш, вай дегӀ сеха ца кхиссийтахь. Кхара иштий, вуьштий аьлла, цхьа тоба хила, цхьа дӀадовлучу Ӏедал ду-кх вай, да, цхьа опа, хьаллетта, всё, олу, цхьа цӀе санна, синамга санна, гӀаржт олу хьаллетташ. Собар дийлаш, вежарий, йижарий, шадерг дика ду шуна. Оцу вай цӀа беш кӀелхьарбахийталаш вайга. Уьш хӀаллакбеш бу шуна вай цӀа нах, тӀаме дӀаоьхуьйтуш бу шуна. Вайга бен уьш балур бац шуна кӀелхьар. Уьш кӀелхьар бохур бу, вайгара, вайна зе динчаьргара жоп доьхур ду. ГӀаскхашкара, вайн цӀий мел Ӏанийначаьргара. Дала тӀаьхье беркате йойла нохчий, Дала Ӏалаш дойла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Шадерг Ичкери хир ду, нохчийн къам долуш ду, хир а ду. Къемат де кхаччалц, Ӏадика йойла. Буьйса декъала йойла.